ti ni lufia vai I find why e fully to mai le fia wa ina vai vai usure e fully mai lo tu ala belle hotele tu na oe tawo sao songi ola fusi iamana tuai usue e fuli malo tua le polonga talela afai olea la upele Radio Samoa. Taslima iwatolu Amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa taitasi. Wa au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa lo tātou o tunu ure nei o sa fou. Tala mai Samoa. Usi mai alau whaafonga. O le vea ai o le minstau puno o whaare nātura ma si o manga. Le fionga toi suru Cedric Schuster, ma tei fono o tunu ulai di te wantia e le fono malo o whatasi, le COP29, o lo talanoa ina ai mata upu I suinga te tere le tau. Wa lipati ai o Samoa na te ia le teva tunu ulai di te wantia e, I tau o lumanga o le fono o le rolangi, ina ua whaatalanoa ai a inga o tupe te tongi atu e tunu te tele, ma malo losi o lato tamau a inga ia tunu ulai di te wantia e mafua ona o a fianga o tunu ulai ti isu inga o le tau. O le fionga le minstau puno o whaare nātula ma si o manga, ina ua talano atu I tu si tala lo a wai lea fono, ma ia whaelo ai le mafua anga o le lato teva, e pēna sāpa vali e se ai ma tunu ulai ti te wantia e lea songa fua, o le vai o sonei, au talano aina ma tunu umadolosi tamau a inga, tu unga na mali lia iai le fono na usui ai pale farani, fasino le le alfa inga o tupe maua, pe tai wa le sāwa vali atunu umalo losi tamau a inga, ia tu unga. E tasi le tiriona tupe a Amelika sa fina wina, e te tau na faa sa fua ia tunu ulaiti, ona o a fianga mai suinga o le tau. Pe tai wa na o le tolu se lau piriona ta la tupe a Amelika, wa ioe ina ia tunu te tele malo losi tamau a inga. O lea tupe pe o na whaalia I ni ponti o le a whaamatu watu I atunu ulai di te wātia e. Mō ngā luenga o le toi whaale leo o lātou te mau a inga mai suinga o le tau. E ala lea ini no ngā tupe, ai ua leo ni foa I Port Crans, e pe o na sāwhina wina I atunu ulai ti e le malolosi te mau a inga, e pe o Samoa. A o lipati ai le pipisi o le whaama I televivini, e pe o na fiai pepe me whana witi inisi o atunu o le Pasifika, le ai au fiai ma New Zealand. O whamau ni mai il mtanga aluenga le soifua malolo ina ilo tātu utinu. Le a fia o se pepe fitu vai aso le matua I le whamai. Ma o le pepe le ifaya ni ona tui pui pui. O le televivini o se tasi o whamai o lo whautua mai ei pea. Le au au nanga le soifua malolo ina I Samoa. I le tāua o le ave o pepe fai tui pui pui. Ina ia pui pui ai e mai se uisi whamai. E pe o le mami, rupela, ma le misela. Wa whailoa le mtanga aluenga o le soifua malolo ina se pepa o wha saralaunga. O aunga o lea wha mai e a mate le fulu e pe o le tafe o le isu, so ai ma le tale, e iailo na si uleo I le wha ai unga,
le mafua ona ta'u o le televivini. O New Zealand lo liputia le wha mawina o ngase o le televivini i le lua se lau ono sfutolu, talu mai le masina na tenei o ke topa. Ai Samoa le vaia o lo mata i tūpea le au aunanga, a le soifua malolo ina lea wha mai, e ui tasi le pepe u wha maonia le aafia, ai ua wha solo Solomon uia. O le ua ato nei le vai aso talu na tuli le wha salanga i le whalepui, e se furu lima masina o le tamā fast food fitu tu sanga le matua, o niki a kui o tali matau sa papali i matula ele. Ina u wha maonia lona i o ino morianga le umiai o le pauta wha saino le aisa, umia o le maruana ma le umia o whasi paipaunga e wha, i le wha moe wha o ngai se ngai o inga sori tū la fono, e fiso o tai i nā koti po pauta mala u wha saina. O le oswhainga leo le masino i ulai o le tūsanga nei, i se whale o se ainga i vai telefou lea na wha o ngai se te i whau sa songi, na mau ai nā koti ua mori ai niki, leo lo o mori ai fo i se isi tangata, na mau a whaatasi i leo o se whainga. O leo u whaasalaina e pe o whaamaumaunga le whaamasinonga, sa turi sona whaasalanga mua le whalepui i le umi e whātau sanga, ono le soli tū la fono o le whasioti tangata pa i valea. O niki a kui o se tangata whaipi sinisi, a iai ono tomai awa uina le whaale leo afi ta vale, ma o le whautuanga lea le whaamasinonga, ia wha o ngā ono tomai pe a mai a turi lo na whaasalanga, ma ia a wai se por kalame tauma whai ai, e mamotu lo na fia i le pauta whaasaino le aisa, lea sa ia wha ilo ai le whaamasinonga o ia o se tangata, o se furu ono tausanga o ia wha o ngā, lea i tu ainga o nā koti. E se furu tausanga le whaasalanga maua lunga o lo ai ia, o le soli tu la fono le whao mea po le robbery, le olo mori ai le fionga i le whaipule o le palemene, le fionga lo au kene tisio, lea sa tu la i le whaamasinonga maua lunga i le asonga fua o le nei vai aso. O lo tua ia fo ia leo lo au i le morianga o le whao lima, i le wha moe whaatino ai le soli tu la fono o le whao mea. O nei morianga e luele i mai a wha mautu i ei tāpena ngā lo ia le tua leo. O le mafuanga leo wa toi tōlu po ai le mata upu le soiva, o le masina fōu te sema. Mo le si le fia lo moria le whaipule, ono o se tangi se ainga i whale ula, e mafua i se vevesi whaloto i whale na fia ile ainga ua tangi, ma le ua moria. O lo iai isi morianga whaasanga i le fionga i alo au, o lo ta oto il whaamsinonga whai tu malo. Ai o le mata upu le nei o lo iai fo i le tangi e le whaipule, ma lona whale tua na whauru i leo, whaasanga i le ainga o pese uele i tua inga o le whao lima, e peo na mori ai tangata e toa whao lea ainga. O nei mata upu tau whaamsinonga na mafua mai se vevesi whaaloto i whale, e feso o ta i le whaatama ia o mea tō tino lea ainga, e au fiai se whale i le malaia po le afi. O iu lai o le tausanga nei na tū lai mai ai, lea ngā yoinga. O moni mawina le whainga tāu langa e ala i mea lo whatupe le wasenga whaar kolisi o sangato Iosefo, o le tausanga e afi se lau varu mauso malisi, whapea le kalapu o le kakia mai group, o si tia pe wha au popo lea fo ai, mo tama i te Samoa nike i Samoa ma au kilani New Zealand, ma le no fuanga i mapu i whangalele. O le te whono le wasenga wha SJC varu, le fionga tuatanga loa Minglang wai, o sui o le pulenga o le company o le Pacific Easy ma le pule o le Moana Rentals, na lato mori i mapu i whangalele, ma le no fuanga o tama i te Samoa nike i vailima, le foai ma le whaingata ulanga o le neitu sanga, le ono sfuru afe tā la ua vae lua tutusa, i le tausinga o tama ma tina mātutua i mapu i whangalele, ma le no fuanga o tama i te Samoa nike i vailima. O lona winga, e te tōru sfuru afe tā la ua maua ia no fuanga e lua. O tama i te Samoa nike i au kilani, tōru sfuru lima afe tā la New Zealand, po se au whainga i lima sfuru ono afe, tōru se lau lima sfuru tā la Samoa. O le tausanga na te nei e lima sfuru afe tā la, le au whainga o lea whainga tā ulanga na vai lua tutusa foi, mo ia no fuanga e lua i Samoa. O se vai aso ele mamau atu, na whai aile se ini ngā tupe e au kilani New Zealand, e ala i se po siva, na au ina mai ai le mamalu o le tātu o tinu ule ma au e ala i tupe, o ma whai o na whātino ai lea whainga tā ulanga o le nei tausanga, ia ma o se mea lofa foi o le kirisimasi, mo i la tau wa au tu i ai lea whainga mea lofa.
O le sui o le pulenga o le company le fatupe wha mamoli, le Pacific Easy, o lo o avea malangolango au tu le nei wha moe moe. Na sa unoa le mamoli ina o le foha i mapu i whangalele, ai tali fo i tau fo i aisa tasi o tamā, o se matua tausi o lo wha mautu wai i le no fuanga. O te tūlai ma le whaalo alo tele, e whai lau leo whaatau waa, e whai masui o le komiti taitia mai group, ma le fo SJC valvalu mauso, whaapea le lango sua i le Pacific Easy ma le Moana Rentals. Ma tangata uma o le tātou atu nupele, o lātou tu whaatasi, lātou a au, e tawala mai ai le nei fo i tele i le nei tausanga. Mo le silafia, e se lau se fulu ono afe, tolu se lau, 5 se fulu tāla Samoa le au wha. Se lau se fulu ono afe, tolu se lau, 5 se fulu tāla Samoa. E tolu se fulu 5 afe, New Zealand, wa a tofa mo tamaita i Samoa nike i Okilani, e tusa lea ma le 5 se fulu ono afe tolu se lau 5 e ta i tolu se fulu afe ta la Samoa o tuina atu mo makufangalele nei ta maita isa ma ta maita isa mo nike e vai 5 i le nei tausanga ia tu mau pea le vi inga o le atua mai le nei whainga taulanga o le nei tausanga. Whawhetai te le lava i le atunu upele mo lotou alolofa. Alofa ngia le atua mai ia toi whaatumutumu mea ua whaangaungaunga. Tanu ai le manatu i ta mama tina matatua whapea i ta maita isa. E wale mawhai o mako kangaka. Wale iloa se upu. O le ase wha makalanga a whai nia. Le kaulanga o osi. Osi kausanga uma. Ua ai mawhaingu. Ua maa onga mamari lie. Ua papa kubua. Eo, ai sea. O le kai ma le uka. Sua ia so uma. Sua i lea kaimi ma lea kaimi. Ai sea. O lo ko sila i le kua ma longa finga ngalo wa fu ai o ko kula e fa ma ongi ya o le lo fa le tino le o sila ia i ma ko mo ri ngi kuas ma ngi kai a ka ulani ya le lo fa fe o ya le o sila ma ko va ai wa kala mai a o su mai wa fi o mai i va sa fia o le ea o le lau le ele ma fu e sia se o le lofa lava i makua kausi o Samoa. E mafua lava o le alo lofa i makua o Samoa. O saunoanga matulenga il whaatinoina o le forai o le whainga taulanga mo mapu i whangalele, ma le no fuanga o tamaita i Samoa nike i vai 5. O le fionga pe statuala whaimalo to Alan Stowers, o le Palestine leo le visenga whaar kolisi o sangato Iosefo, o le tausanga e awhi i vise lauvaru valu mauso malisi, whapere kakia mai group, sa wha maabo poina se iri ngā seleni mo lea whai ngā taulanga. Tala nao le nei aso, E silia ma le se laufala o loa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si anturu. Ai tau no i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga walau mai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Ama. E ana lei taimi longa levanti lea se fululu minutu betene lei tu live fitu. E nau whaafonga tunu maru tān tunu i se whaiwhapaponga i tala i waifanua i le angana Samoa mai Samoa. E o saunia ma tāpenina e le whiunga i angalu el mana tipi au tanga via e a mai nā i Samoa. E a
moli antole nganga whaafitai, ile fionga ya ngalmalimana, ia awa fo ilona tauntua, ile tātou ala lelo Radio Samoa, peona masania i asu taitasi, ia awa fo i ole awina atu le pa iman maru le tātou atunu, ia reporti, ia matulanga ese o tuile tātou atunu inai Samoa. Ia, ai toi whaatalo whantu, le vaenga le Radio Samoa, fia le vaenga le Radio Samoa, whaatalo whantu. Ile pa iman malu le tātou antinu lo whapenana mafuta mai pēr ile ala leo. Le tātou ala leo si ufonga Samoa, le leiti o Samoa, tāsi lima i vatolu a mō. Tali tonu mali le whafonga angalenga te lea mai mō le tātou antinu, a wafu ile tautua tua vai. I hara fionga ia sevea le a taua pesta ile tātou pore klame o nganga i fua whaiva. Pēna masani ilo na tautua mai le mai asunga fua. Ia asfree le tātou pore klame o nganga i fua whaiva. Ia ma le tātou pore klame o le tāno ava i le astona i e te maua i le sao. Ia, i au una pa iu le tua, le ngati lea tina matimama tua. A whapea fwoi au ngā whapae, i o mālo sili nu o alma whanau mālo re soifua ma le langi mama. Whaatalo whatu ia i tātou, ia o lo whaatasi me longa le tātou Facebook, ma le tātou YouTube live. Ia mālo lava ronu sai, mālo fwoi le tau atai le nei fwoi a solua, le a solua sifulono le nei o le masina o Novema, le masina o lona se fulma le tasi o le tausanga. Lua filo fa teletono i le to imistemi ia ona tantu se atuile le masina lona sfulma le lua ia po le masina o te sema i le tausanga nei ona tantu wave goodbye ma tantu fa to fa atu i le tausanga nei lua filo fa le wala te mai foi ia le ia Sofia na Sofia ia o le Christmas ia po le famana tuina foi o le fa na mai po le soifua mai o le ali fa o Yesu Kristo i le masina o te sema o le teimi nei wata tauna tātou mawhauwhau o le ase mea lofa. O le ase mea lofa o le a o avantu. Ia, i se si fwoi le mātou a inga. A tono o lo whaise tau Secret Santa o i tai mānei. Mawhauwhau ane po le ase mea lofa o le a e a vea ia mami ma daddy. Ia, tali wele watoi fia. So utango watoi whaitau watu ia vai asu lo toi. O le vea soli nei, tasi lua tolu fa lima. Lima ma aso e lua. Toi lima vai aso, ia ma aso e lua. O na tātou whaatu ele tausanga neo lua fulu fa. Ai wato e fia, tasi lua tolu fa. Wato e masina. O na tātou o ele, o na aulia ele, Christmas. Ia ona na, mawhauwhau ane po le ase tātou ese manatu, o le ase mea lofa, o le afu ise mea lofa, o le ase mea o le a whai, moa sa fia Christmas. Ia po le mātua inga teletono, o le a matu malanga i loloi roa turua. Ia mātua te whaatasia tu menisi whai o a inga ma wō. Ia o le mātua e whai maile i lungai nei au kilani. Ia o le a whamanatua ima. Whawhifia ioi. I le tausanga fau. Ala tanto por klam nei o le afiafi ia po le evening show ala wala leo Radio Samoa tansi lima i vatolu amo. Ia malo so i fuma lange mama lo le fa malo si ma le tau atai i le nei fu ia so nga so longa masani le tanto por klami. Se taimi luma tanto anga i antu i fa manatu ina fo. Ia o aso i fuma mas fa na o hinga o me masani so a fa e te sila fia nisi o tanto do a inga o me masani o lo mana tunila to soifua vile maile ta tu numera tolu fitu tansi lima i tolu po le aso nei po le vai aso nei po le vai ala anafi po talanto anafi ia fa so ta emile tanto ala leo tolu fitu tansi lima i tolu tansi tolu fitu tansi lima i tolu sta miluma matala le tanto laina ia ele ngata lea o nai tanto fasi silanga fa alinga lo tono meni le official Radio Samoa. Ia le Italia na le valu fa fonga tun malu tanto atunu ia il tanto por clam le van fili fa tasi mele to file of pole ngante le sunga te mamatua ia vai poa ia le fitelanga ia tuipea ia va pe foi meleuso ia por to fa fo ia seao Crichton le tanto por clam le van fili le valu po na nei ia o ia il tanto le teo ia po ilunga fo ia le tanto Facebook page ma YouTube page YouTube channel ia le live le tanto por club le van fili le tan valur pona nei New Zealand. It's for 50 minutos bele o te nei tu live fitu
Ia mafutu mai pelo ala leo radio Samoa tasi lima I vitolo amo ole a tato anga ia tu ia ile transport kalame ole a langa upu mamuanga ngana ia usaunia matapi nina ile fitelenga ia tu ipe a to nia siava ona tato frimela ia wa fu ile fa wina de transport kalame ole a fiafi pol evening show lo ala leo tasi lima I vitolo amo radio Samoa. E o fanga manu I ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ia pōli uli lau tino, a ia malama lau vaai. Ia tāma sanga lau la au, ma ia tawhe toto o wala. E whapele mau o upu nei a le tō ina o whepō, sa mau I whongaa, I le tua masanga. Taimi foi ua luluti ma vevela le talonga o le aingo fie santa wailo na tali o le antiongie. O le tamale nei o le antiongie, whapea o le whaalangolango manga o lona malosi le taua. O le tapua inga ma whaamanuianga a lona tamao whepo. O le masani la le antiongie, a sauni le taua, e mua lava o na whai le tau mawhitanga a lona tama, o na whito alua I le tau. Se tasi aso ina ua mai a o na tali le sua le to ina o whepo na wala awan tuailo na tali. E no foane I ona luma mau atu lona papatua. O na tui le to ina le tua o lona tali ma whaamanui atu I upu nei. Si o wantali ie le antiongie ia pō liuli lau tino a ia malama lau vai. Ia tāma sanga lau la au, ma ia tawhe toto wala. O le mawaenga le nei e tā ua, o le mawaenga tui. Ia o nei upu, ia ua masani ai le atunu o upu whaamanuia. Upu foi e tau mawae. Ia Samoa, po o le a so tā whaatau waa. Ai an tātou sāma vali I le sulu po le malama o Kiriso. E maua o tātou ai, e fua tele mai foi. Ma wha fia ina ai tātou. Ia manuia o whaiwai le nei aso Samoa. Radio Samoa. Whai mea alofa I a inga maua I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel tā lofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso tā ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo tā whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oe New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu, lua tolu. O lua tasi, o valu tolu, lua tolu. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le o lua tasi o no valu fitulua tolu o. Talofa! A few mai, tala mai au, I le tātou whane o loa o le Taro Market. O loa umaulo o maua I le Taro Market e au mai sa o lava mai Samoa. Maua le talo, ulu, esi mato I pula manaia. Maua le ulu, tamu mata, vai Samoa, ava Samoa, koko Samoa, kipsaina, mas popo, fiku Samoa, tawanga.
Male telo isolo. Aile ngataina. Olo iai fo ilo fisa o le Samoa Finance Money Transfer. Mo tupe lafo I Samoa, America Samoa, ma Australia. Se atali mai ele umatu. E ma fai fo I ona fire bookings mo le fale tali malo o le Samoa Tradition Resort I apia. Mau le discount fapitoa pe a failo booking I le Taro Market mo le fale tali malo. Le Taro Market, Unit Lua Pa Lua Lima Fairmont I Otara Aukilani. Telefoni valu ono iwa fitu lima lua lua po ole olua tasi valu ono tasi tolu ono ono. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. No fo I tamale polonga no fo oi mau fau le tama futanga po o fea sona iunga inei tala te avea I e fili ua pei o me matani fale anga itsa aole nei o te no fo tatani te hiro a I se asa ba a taunu o tamana tuai me alei alabe e fiti lama e uine o pea te hiro a I se asa ba a taunu o tamana tuai me alei alabe e fiti lama e uine o pea so fa amau le tatu una tala se ia bangana le oti singa wa ela ma le anga umama le pa aponga se amano amo itsa se yo uta ua tuai te hiro a I se asa pa a taunu o tamana tuai me alei alabe e fiti lama e uine o pea te hiro a I se asa pa a taunu o tamana tuai me alei alabe e fiti lama e uine o pea Tonu se aso Sabia ilo umanao Te siringia matani Tisanga po o lelaki Se ita umai Ya ita uteno fotatali Te hiro a I se aso Ba a taunu o tamanao Tuai me alei alabe e fiti lama e uine o pea te hiro a I se asa ba a taunu o tamana tuai me alei alabe e fiti lama e uine o pea te hiro a I se asa ba a taunu o tamana tuai me alei alabe e fiti lama e uine o pea te hiro a I se asa ba a taunu o tamana tuai me alei
lelei oe inu ole vasa. Samoa e wa e la lelei le vasa, la lelei o e inu o le vasa. Sonte mita mita i lo lelei so se mea o e o le penina. Ai a fa a peta Samoa Tasa Loia Oi Tupulanga e o te ole Le ie fia fa a Europa Naunawia e mawale koto sili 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 Awane ia oa ona olo Lua ia sili sili loloto Samoa ya mala mala maleta inaole sua le palua va male sulla tonga ya manatua utukula ngatala voine ya so semana ufa ali alimalu eti le fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu Ole tu feel le tene Samoa ya mala mala maleta inaole sua le palua va male sulla tonga ya manatua o tu pula ngatala voine ya so kasemana ufa ali alimalu eti le fa Samoa wana ole nanu so te filo malu Naunawia e mawale poto sili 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 Awane ia oa ona olo Lua ia sili sili lauloto Lauloto Siufang mali Meile sunga ya wino Marpesa fanguina Samoa Siva Samoa 2K 24 reggae version ya male sifong malie ma pespesianga me se ya mautu to mautu tasi asuau
ia male pesa whaingo ina hi ala vea ina ua 2 minutu pa te enile a whalawhitu. Samoa e lewa tatumai nei i le vaenga o le Giant Proklame le fiafi ia o whamana tuina o sui fuamas whanau ia i lunga le ala le Radio Samoa. Ia, lelei, tolu minutu pa te enile a whalawhitu Samoa e, matala na tanto leina tolu fitu tansi 5 iwa tolu. Ia, tolu fitu tansi 5 iwa tolu, ia, le tanto numerolo matala atu nei mo oe. Ia, so tai mai loa, ia, ma moli mai alo whaanga. Ia, mo ainga o ua me maasani alo whamana atu nei la toa sui fuamas whanau. Lo matala atu nei la tanto leina mo oe Samoa e. Anga ia tu ile tantu i meli pe ini a soi fua whamanatu nei. Ia, ele. Leo i ini a soi fua whamanatu nei. Se antu le tantu comment section le YouTube channel mo le Facebook live. Whaafitai a mosa, whaatalo whaatu le sunga ia whaafitai a mosa. Yo, lo mafuta mai lunga le tanto YouTube live ile nei vaenga le fiafi mai na email le pone au se talia. Soloa Sami. Yo, lo fatasi mai lunga le tanto Facebook live le ngate lea la epa sefo Amelia Famoana fatalo fanto Amelia Famoana ma lo lava leono sai. Fafitai le mafuta mai le tanto Proklame le fiafi Aniva Awano. Ma lor soi fumalangi ma Amelia Mikaele fatalo fantu. Ia, ile sunga ia po le tina ia Amelia Mikaele. Ia, talo sielo manuia pele nai tu. Toyanta Shomartafa fatalo fantu lo fionga Toyanta ma lo lavaro sai ma le ngalue le nei fuyaso. Ia, le ini tantu emaili, le ini tantu walau, le info ini tantu comments, i lunga tantu comment section. O le au se atu i le Facebook, a whaila tantu friend le i lunga le Facebook. O lo aso i fua ili nei. O le awa tu fua le whamunianga, man whamana tuine o la sui fua. E le esa tutongi. O le awa i fua tantu bel ni aso. Le sunga i Jake Penaia. Iyo, le uso i Jake Penaia. Ia mole a jolo whaanga mole uso i Jake. Ia, lo vitele le atoa. Whamanuia lo ia te oi le nei aso. Ia antoanga le tolu as fulma le wha o tausanga. Ia ngantain lea. Ia o Jonathan Leasi. Isaac Wietert. Joshua Lua Tua, ia pape fo ima le uso ia Resa Tawil Ili. Ia lo fole atua mawhamnuia, ia lo tau soifua ili nei aso mawhau popo nisi tausanga se tele awa le tanto maftanga i lunga le funga el nei. Ia a maise lo tau tua, a inga pape fo ima i kaile sia. God bless you all. Happy birthday. Ia, ole na, tupa i matuna whauntua li i talataina, ma Lord soi fuamanlangi ma, haftaile mafuta mai le tanta Proklame nei. Ia, ole a fiafi pol evening show no wala leo Radio Samoa tasi 5 iwa tolu amo. Ia, a whai le ini tanto i medi le ini tanto walau. Ia, ile i fo ini tanto comments i lunga le tanto comment section. Ole a tanto se antu. I whaasalonga whaapisinisi ona tantou. Fo imaila, tau ia lau tau no mai ia whaasitisilanga ma whaalinga i le official Radio Samoa. Awhatumai pelo ala le Radio Samoa tasi 5 iwa tolu amo le Proklame nei o le awhiawhi ma le tau au na whaatau wale nei o isako ma statu mawhtanga si au lia si temi repo ana nei lua toi luas fulu tolu minute o na tale le intu la evano. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele whaapea manrua o le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo i matuipui o le whana witi o tuipui le COVID sfuluiva mo i la tau e sfuluan tausanga malunga atu whaapea matuipui o le flu
Wala au telefoni, 257-85-iwavalu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. Ofisa whama i maangele i taftafane o McDonald. Aman rewa i taftafane o Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. O se talafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Car tua tusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mol tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua fitu lua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Car.nz. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umia ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aile equity o lo fale. A wani e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sorulu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Tasi lima I watolu amo. Radio Samoa. Ya, toi whaatala whantu le pai manmalu tātua tunu. Ya, lo mafuti mai pēle tātua ala leo Radio Samoa tāsi lima I watolu a mōli. Po le club nei o le evening show. Ya, po o le... Po le club le fiafi lo ala leo le Lake Tio Samoa. Le sio fonga Samoa, si fulu lima I watolu a mō. O lewa tonu mai nenisio tātu community notices po o whaalinga ma whaasidi silanga I le ofisa ale Radio Samoa. Team No Excuse Zumba. Talo for Samoa, manatua le tanto Zumba ale Team No Excuse. Yes, tofi o masenya ile OMAC Otara Music Arts Center. Ile taulanga whaataua Otara, ile Afiliono, ile Afiafi. Ile aise tutongi le nei Zumba, susu mai tanto fia ma whamalo stino whaatasi I awale tanto soi fumaloloina. Maua le tanto Team No Excuse ile tuatusi ono pa se lau Alexander Cress I Otara. O lea ua fau mai lo vai mai ile tua tusi le tanto Team No Excuse Zumba ia tale tonu ia lewa faila lo ine le swinga o le Alexander Chris I Ondara Mau fili mana songa awene ngalo lau saulo minga o le tusi o le songa whaatasi ai mana lo minga o le vau fili e maua I whalupenga o Samoa I sisifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o alanga upu o le mata whaioi le matai le whainga o whalavlave e pe o whaipoiponga o maliu le so singwa ainga e o fisile whainga paolo o si I whaloalo o whaalangingo I kale sia ma le telo ngana o whalolonga e na o le fitu se fulu tala le tau. Na o fisa lava le Radio Samoa I le tolu pa tolu no Hobel Avenue I Manukau e maui le tanto tusli nei. Mo nisi whamtalanga wala o meile tatu numera lua no lua tasi lima I vitolu, lua no lua tasi lima I vitolu pe tanga iane I le shop radiosamoa.co.nz e whaima yeisau oka. I tu malo si umu o te le toe seu ta te fili ina le naa whainga tā pa ia masao Samoa I Aotearoa nei. Tainane pa ia silo le atua I so o se fata. Tu lona Samoa le atinu pele. Mole sile fia o si o tātou I tu malo o mahea ta alonga na malanga mai ai le tātou au a le lau mo so oi mai si umu. O le tau aua maua se ipu. E ui ina mafurfola ai wa lava lea mo le tapo inga Samoa ma tātou I New Zealand nei. Whaamalo I le ta'alo whaatausala wa e si I lava le maota I lunga lo tātou I tūmalo e wala au I le anganga mawalalo lava. O le whaia la tātou po tau mawai ma le tātou au o na malanga I le asu tolu o te sema luafe luafa. Talosanga o le sefoai e te tau auina talia I le nganga whaafitai. O lava ma so o se mea e talawhea ngai mo nai tama male ofisa. Sumai I le hall a le Otahuhu Club a fiafi o le asfarele nei
le aso lua se fulu iwa Novema e tula e ono i le afiafi i le Oats Club Valu Awa Street o Tahuhu. Bala awa tu i ainga uma, wo mae e alolofa i le nei nuu. Tātou to ese anu. Tātou to ese anu poto. Mo nisi from talanga fapso tai tuu. Tala e tula pou olo i le numera olua fitu. Lua ono iwa fitu fa lua ono. Olua fitu lua ono iwa fitu fa lua ono. Male fa lalu tele lava. Sai nea le nei fa silanga e to fai ono tupola lafi i tula. Mafutanga vaiala i vai maunga. Mo alo matama whanau a vaiala i le vai maunga. E whamanatu atu la tātou fono ma le mafutanga i le asto na inei le asto tolu se fulu o Novema i le itu la e awhareiva i le taiao i le mauta o maunga langa fawina Jensen i le tasi o iwa Hillcrest Road Papatoetoe. Mana toa mai lau la fonga whamon soifua o lufingota aviata mole lau ia monisi whamtalanga whapsota ita tu numero nei. O lua tasi, lua iwa, lima valu iwa lima. O lua tasi, tolu fitu lima, tolu lima fitu, o lua tasi, tolu lima fitu, ono tasi, ia male o lua tasi, o valu lima, o tolu fa o ono. Ia, o tātou whasiri silanga nei lewa tau unu mai le tātou official radio Samoa tasi lima i tolu a mo. Lewa tau e se fulu ona minute tāle tula e valu, tāle valu si la fia le tātou atunu a matalia le tātou port klambi o le vau fili i lunga le tātou port klambi ni o le fia fila wala le radio Samoa si fulu lima i tolu a mo. Ai o le a tātou anga i atu i nei whaafifianga, ioi, nei whaafifianga ma pespesenga le fiafi. Ia ona tanto fo mai lea ia awa fo ile tanto por klame ia o le va fili o le pona nei a fo mai pelo ala le radio Samoa tasi lima i tonu amo le por klame nei o le fiafi Samoa ula crew ma le peso fenguina salafa ia au le hey i lunga le radio Samoa tasi lima i tonu amo lumata ngo fi na wa ile la be asulu na yo love nuwa le moana ila ile masina o mata ango bedina tawuta filanu lanu wa ipe yo susana be o sei a eta oto watu manga afai tele tonu yo winga mana suma tama futa o tele pelo yate ole lava su e yo tua o ila umasima Automoti no a bisia oya ole ma we papa sa tawo if my little love mutulea la fa yo love mutele love le ba le love for ile e ma we for ile fuli maleshia if my little love mutulea la fa yo love mutele love le ba le love for ile e ma we for ile fuli maleshia hey c'est la faille à ouler hey o anga I fanu malau anga nu o tu mau be fava mau e malu lava ono Yesu fa mole fai ma vai su le ai si tasi falling mata e pele lava o lo fatu Fai uangalo ya oile alofa male loto mawala lo saufo ila oile saufa ima iyo au tafa se ifai le alofi amatai ole nuku fa long ole le se fai mai o se ufu Ifa mai le le alof mutulea la fa yo lo mutele la valea ba le alof fo ile ea e ma fo ile fuli male sea Ifa mai le alof mutulea se la fa yo lo mutele la valea ba le alof fo ile ea
mai ai lalo, malola mai le kipi, ai au ke ka alo, o ka mai ki o le mokele mena kumuli fa alo ma lok mo lalo, ai afai ai esasi, winga lau ka koi fai kui fafu, vai mai o pule ongo, o umanga vai kofia ia le fue mai ko ko, o lau ngai kosi ai nga mau malai fongo, o malu mau pa ia e fa me melo ia le loko, ka ko pala me fa so, sa ko la fai, vai mer ko o nga fui fafu, fa sale le anga, la ko pule nga wa wa. Nga e monga tule sale aula Vai ku pule malai Ku fale nga fulu ma faufonga Nga i fo monga fai mai e tule sa foku Finga olo malai e si o si o mia e fale loku Vai singango Le kumalo e tule a sau Olo malai fongo o maki a maki ai ku au Pa solo mai le ku sale nga Ore kala e mana mana mai Kapu vai kasi fale Koile malai ore kamau a seka Palau di sifo Ma parau le fale fae tule palauli Ilo malai fongo i veilo a Seua ako kingo le kama ma au le lei Sala fai e o oenga moe pa i o le kala le lei Me mika i le loko e fai masei Wa sao fala le lei Le moku fai me ma fai lau sala fai e au le lei Eva mai le la le lei o lok motu lea Sala fai o lau motu fele lava lea Ba le lea lo fonga i le ea Le mawa fo i le fuli ma le sea Eva mai le la le lei o lok motu lea Sala fai o lau motu fele lava lea Ba le lea lo fonga i le ea Le mawa fo i le fuli ma le sea Hey, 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 hey Sala fai e au le lei Hey, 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 hey Sala uai foi lenga ma pu mai
Te musone I walo ia maita Le I moa molulu pe niu pulu ata upu Talana I mai alom sa I nolu ma fale fa ata uwa Le o se manu ia ea Le ane ua o melea Te musone I walo ia maita Le I moa molulu pe niu pulu ata upu Talana I mai alom sa I nolu ma fale fa ata uwa Le o se manu ia ea Le ane ua o melea O te leilo aina e o mai le ne aso Le ai se manatu I le alofa o lo si tasi Mana o leilo aina le fa moi moi o lo ona Ai lea ua o I loa I le tama futana O te leilo aina I naua wa ai a te oe Ua e whaatoa I na lo o nei tangata Salilo I mana tu Lau pele loto e mama Ne alofa e tasi Ma whama oni E mawhaina ova aia oe I taia uma pe ao ala E mawhaina whaalongo I le tata lau whatu I po uma E mawhaina whaasasi an tala ngona e o I le ngata ana Can I just spend my life with you Lau pele o aso vai aso tau sanga lea o ia Ai ele sui alo fa mo e E au me upu lau pele e whamatala I na ai Singa lau whatu lau ola Alo lata Whaina ova aia oe I taia uma pe ao ala E mawhaina whaalongo I le tata lau whatu I po uma E mawhaina whaasasi an tala ngona e o I le ngata ana Can I just spend my life with you E mawhaina ova aia oe I taia uma pe ao ala E mawhaina whaalongo I le tata lau whatu I po uma E mawhaina whaasasi an tala ngona e o I le ngata ana Can I just spend my life with you Can I just see you every morning when I open my eyes Saule va vea o se ia ni maia Pupula malo si mai fo ile fetu o le aniva Wa unga solo e ai mapu
salo le vevela o le toto o le mawhai ai o na ngalo e tai masani o oi ai se aso whaato sinai o lo manao mawhau whaunga wa whelanu lanu a i mo le tamaitai Maloa ona piki tamaiti a onga i le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai roa lea o lauleiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa i le afa o le tolu i le polo kalame o le tulituli matangau. Ea o ai whanau i le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tulituli matangau ma le whaletua i a Natasha o le saasia i asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Afia maua so sad. Omega ka. Ianga loi moa. Omega ka. Sabale tau mo fie. Omega ka. Fili mai loi le Omega ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega ka. Umalole keisi le Omega ka. Lo soifua maloloina o lo iau lava a ao. Por kalame fautal soifua maloloina o le amatalia i le aso whao me i le valu i le whiawhi se ia pā ia le tūlai iwa i le pō. Awinatu ia te oe whalolonga masani a le Beta Tribe Doctors ma le Beta Tribe Community Trust fantasia ma le Radio Samoa. Baby, lomai! Hey, hey! Arue, aruo, arue so mai so. Arue, aruo, arue so mai so. Ya sa foi sua mai so. Ya sa foi sua. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu manga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fuangae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. Ia, le late time ino wati Samoa ele wa lua minutu pe tene le tu line valu na fa fonga tu ma mai mo mai tanto tunu le wa tanto mai nei le vanga le port clam le fiafi o le port clam le va fili o le va fili i Samoa ia vi ile li lo ma fai ona tanto ma futa ma le to fa siao ia le ngata ile lo fa tasi mai fu le tanto va ai lunga tanto port clam le zoom ia wa fo i le port clam le va fili fa talo fantu e lau sunga siao ma lo lava lo sai ma fa malo si militante por clam ya ma lo le so fu muia lau talaiga tu sa mau ia po lau o fionga foi lauli ia ma lo sai nge yasu ki ki faiva wa fai foi fo nge yasu ia o lo enga lue ma malos ma lo sai
Ya, whakarofa ku fwoi le, ka ko waa. Ko ma kua ua, ma fuka ma ngai fiafi. Ya, lau trainga lufu po, dai sa leula. Ya, ma tua fo ya vai pua, le to tangata tu ya tua. Ya, mai se fwoi ole. Ya, whalupe ole li ia le ole ku, wa ko ku salenga. Ya, maro se fo manguia. Lau trainga tu pea, ngom tua. Maro long sa ile fiafi. Malo le soifua muia, alol folau. Ele koe maa le lei mele yaiso. La fulai que sea. Kalau aku lau kalai ke sao, malo soifua balik ba. Ya, malo long sa. Pape koi de. Koi makua ya kupea ba. Ya, vi ya le. Ko malo le kawaka. Oh. Ya, ka poi mea, so kangwe, whawhirai ka ko pokalame langa ua. Whai singa ukia ia onga kere ngai vai kaimia ukuanga ia. Ya, ka poi mea man manguia. Ya, ua tatai le tua autoa, foi le tautai sa tu le whainga. Ua mapu foi le fatu sa anga, ia le tautai malana ia na whatautuli. Ia ua tiute mwhaivore ne yaso. Ia, ua e male malo le uru na tautongi ia tua. Ia ina ua whai foseu Samoa ua lalafo le tangisia le tau fiafi. Malo le on sai. Ia, i tiute mwhaivore ne yaso. Ia, i lo tau fita i tunga, fia lava le mea na whasau ai. Ia, malo le on sai e le whaingo fie ne atano. Ia, mai se fo i si tātou atano o Samoa. Ia, lea fo u tātou toi mafuta le nei fiafi. Ia, o le whaua wina fo i nei o lau pōkalame o le wawhirifiri o Samoa, pe o na masani ai. Ia, ia fiafi o solua te itasi. Ia, e mo mua lava o no o sa mātu whaatalofa i pai o Samoa e tātou tele i aluloa. Ia, wālau mai moa whaafonga le nei fiafi, ia, o Samoa, ia, o le laau o mae o na tātou langa. Ia, e le to iei fo i sese, to mwhai o na toi uru matala wina. Ia, o pa ia lava e mai le vavau e o le whaavau. Ia, wā, ia, tama mainga, o ainga foi malatu tama. Ia, o tu mua mapule i tu au malatau a inga le tai, ia ma le vaa fonti. Ia, tainane foi o sua ma le vaifanua. Ia, fo mai tulangi sa ole ma le launiu na sailua le mali toa. Ia, o tama le manu tele, to o le fale ula. Ia, o pa ia sa uo na o Samoa. Ia, e maia le manu tele. Ia, se ia pa ia fale alupo. Ia, whatalo fo lea, ia o na tofia le tua, ma la tu tersa. Ia, ma lo le on sai. Ia, o la o taupito la au. Ia, e tapo ia whaiva o Samoa. Fia lava le meo whasoa i le aso, ma le aso. Ia, o lea wae, ma le manuia le nei aso, ilo na lofa, ma lo na ngare lei. Ia, whatalo fo lea, i lea o sina. Toi utaia o le tano. Ia, se ia o lava le uru pauri. Ia, ma lo le ono sai le nei fiafi. Ia, e tātou tele i o loa Samoa, tātou pōkalame. Ia, tu atu lava le tu alalo. Ia, whai malu o tātou whaiva le nei fiafi. Peila vo na iai le maua Samoa. Ia, e taofi ese Samoa. Ia, e taofi tau muri fo i Samoa. Ia, wa i le tutusa uma mau. Ia, o le mea lea Samoa, alo mai e tātou pōkalame. Ia, o lea la whatalofa. Ia, e tātou uwaa le nei fiafi. Ia, ma lo le on sai e te tauto ina. Ia, vi ia le li o lo maua perso i fua. Mātango fia ia te tau nei fiafi, vi ia le li. Hello. Hello, kalai siao. Hello, ia le li. Kalai siao. No, kalai whanwal. Malo, le on sai. Dei fo manguia ia kio ka ma po vai kwa. Ka ko ia. Kalai da ia siao. Hello. Hello va kai ka ko fero i mo. Kalai da ia siao sa. Yoi. Vai si pisi ko inga mo wa. Maria ko i foi. Ciao so. Fa Maria ko i foi ya ke ko inga sori. O le mere nga umang fa nga masanga i ai so o mai ai ko mga fala lave lights. Ya mela nga wa. Yoi. Fa Maria ko ka ko wa ia ka ko. Ya o le ngo ko es. Ya ai o mau per ko vai ya ke ko inga. Malo ale un sai. Alo. E la ofisili ia siao. Ia, mai. Ya waka ko ama ke Le o la ofisili ia siao. O le aso na langona ua o vaenga
e masani o le tilo ia so uma. O le tilo ia so uma mai e tantou matua. Ia tantou whanau ia o le upualea mai o le nā mongi le abesea o le mea lofa po i fua le tua. A o le aso fine ngalo se ao ia o le asau sila i le tu fa leanga nuu o le teimina e mawai ma lawa sila talu ona fa manueina le lua ainga i whanau. O le asau sila iai mai le tu o le anga nuu o le sila fa matai iai i le awa e tasi ale ngana tanto te whaia pe i e babe tele na tanto wo i le tua i teimia me mana nei o le o langa. E ofo i mea tinga tanto te oa i le tua. O le ase sila wha le anga nuu wha matai Samoa se ao i lau sila wa koe o ele maua le malosi kai minge o le sa ngai ko inga ia o makua. O ele maua le malosi e toi vai fo i waim fai koe vai se si masanga i laka usanga ma. O le ala sa sila wha le mai le anga nuu i te tonu o e lau sila ia ina ua au mai e le li i ante oe nei tamaiti. O le me viva sa o kuipe. Ia. Ma kere ma kua margoi. Oi. Ia le se la. Ia kua. Ki ua pere koe mungi masanga e reu maua masa. Ia e pei are ufoi lea to ina o mea alofa, whamanuianga. Ia. E pei o le, ia wai pei sa o tarenga ia tui pea, ia o tele o tau ainga e le maua ni masanga. Ia, sao lama. E pei o au le kanga kalonga lua o le mako ainga le ko a maua se masanga. Le ua maua ni masanga. E le tau songa e, ia o lunga atu, i le unga tupulanga le ia umatua, ia e le ni masanga. Ai pe ko lua la ma ua mariso ko songa nga le ua maua ma sanga ke mingi. Ia ole nganga fo ile ole me e mal fa tai le tua. Ia. Awai e ka ke ngofo mo ko ma fo fau po ai nga ka o manga ku mai le tua fo ile i lo nalo. Wo fo ai me inge o lo ka u. Ia. Ia o la kala fa kai ma o fa kai le ku o fa mangu yang. Ia. Ia ole nga i lumanga. Io pe ya u por ku spaia. Le fai mai kara ku spai o tau i o ngā ruenga. Io ke le lopo angia o ngā ruenga ngā whai wa lofa mai e le tua ia. Ua fōa i mai e inge i lau olive i lunga o lau ai. Ia, ai mai se fo i o le wha alupe mai tu spai o le ufana i le limo re toa. Ia kongu, ia o ngā i lumanga. Ia, ku upe i lumo le kua e. Na te wha tupu mo whaola. Ia ai, ia nau ia wha o ngā ina mo lonu fina ngalo. Awangi koe karangoa inge me o ngang ua mele le mawanga o me pepelo le skai mi. Ia, whaftai lama siao. Awai, ia, e mana ia fo, wai i teimi ta te whalongo i le la fonga lea. A tala nolo i le anga nuu po le whale upolu. Ia, ona babelo lea na oso mai inisi, mai le upu lea o le pepelo. Ia, mo ai langa o le polokiki whaamatai, o le whaamatai o le mea o le polokiki. Ia. E tau voli tanto malama i ai. E a le le whakavalenga. Ia, o au upu ai koe ngofo ama koe whasia i lama lou whai la unga ma lou tū la whale. Pe a le o na whata vale. Ia, e whata vale le atu. E sufi ma si ia tama tātou te tausi. Ia e whai mai fo isi. Se iu kou inga ngasi o kele le whai mea pepelo. O tele te ia i le upule nā walanga e le pepelo o le pepelo al pepelo. Ai le ngā luenga whaafale upolu. E winga fo i mai tāua. E ia ilo na winga le lei. Langa ele pe moi no pe o le kamalo le jinu ele e moi manga kunga ku le foi va fa le pol ngala ngo vesili sa pe te sila o suli
o e whao o le ngafa o lo wainga pe te whiawhia I pe waos. Le winga nao le tu whalenga nu no tilo. Pe te tau I o le manuia a wa a le aini tangata. O na whai mai lo leo le atunu ua tama le ainga. O le ngafa, o le tāua le iei o tātou whanau. O le ngafa o le ai. A wai mo ia po le teine tau a vea le ngafa. O le whanau o le teine e whape tau ave le ngafa o le esi. Ai le ai o le sua lava o le suli ama le o le ainga. Pi o le tilo le tāua o whanau tau po. Wa po e mita ona o le mauti noa. O le a whaawawa I pelo ngawhai lau whanau. Ke le lor ko inga makua vai pua po le asanga silisila whaatangata matua I le tu le tala noa tu. Mane. Ia I ongo le ngu e kere masanga ngau mai e. Ia oi. Se ke vai kusole ole. Ai mai foi masanga isi masanga I pi lua mai ka ke ofo ka ika le mawhainga fe au si pi lua vape. Ia so ia o kala lava le tunu. Ia ia sa o lava fa pe na lava tatu vai ia so fa pe nei. Ia ai pe yonga ia sa o lau talenga tu pe. Ia ka ke vai fa pe nga o nga ua o ia taita o manatu mai le tu ua solo I lo tanga fangi masaka. Taula. Wala ve foi lo kanga fangi masaka. Ia o le ngai lu manga I manga kua pe. Mangi. Ia le ni fa manu yanga. Kai. Alo. Ia o le pepelo le kakarango nge fa me disko inga ia maka o le pepelo e so sangi de vai. Ia. Wa vai la le tau. La ngai ke wa pense si ai se upu le anga pa solo ako. La ngai longa winga. No winga fa matai fa pena ia tonu. E o fie fo ka manga ko. Ya, malo fa sua ni viavi. Ya, ko kuia I ko inga makua o le wa yakua. Forioli mai ngai fiafi wa ka ko pokalame. Le ai o ngai ngai a upu sa bakule bayaso mumbai ai le fa mara mo mai mali wai fa ngai upu sa bakule bayaso le anke ngai pe ole upu ile o tau fai pu el matila male o felo mali ya e funisi na fa so mai o kalamber bayaso kan wai a pe ol makila ole o fe ole le pupu ale o felo le o fe ole poi sino mi le kainila e goile ar fanga goile el kai aku a uma o fe e la ro ka foi ai e pe ngale o ka foi pu e ai ka foi pu e ai e le o fe pu ma le o fe mi mali e pe o le pula e fai ngo ka foi pu pusa le la fo le sila fai ngo goile lo fa male anga le o le pu ia pe le fa so me kasi o ka ku fa so el ya so le ke ngi ne fa pe ai upole pula fa le ole va pe fa tai ne yas le ka fa pu el kilo me le o felo lo to so I fu mo mato wola e yo le ola le fa nga ino le upo mali o le upo lo na lua sa o le avo o le ngalo e ngase I pa au o le ngalo e ngase I pa au a mangko fo yo le o le ia vo ile a e mo kupu vo ile o le fungos ya o longa lua e kupu e wa ve mali o ile le ka o le laia ya le ia le ya long ko ya wa ve lo mangalo le vo ile le ngalo vo ile ai engau ole mau ia le si le fia ku te wa o le ku le ala ko biamba se au ho ngai mai salam sa ka o e le bel ngau ta ole mau le pa nga in be ngau pa ole ngo ho le lo le po ile mo le lo pa mai salam sa ka ya la si le fia se au ko ngo fa so mai se au ole ir nge yo ngano e mo ala mai le ile lo le e va pesa o le maule sel le mele masengi on fa pe nga Samoa o le ngalo e mo mai Samoa I pa au ile me masengi on mo wa I fa ka ula ka foi le fa bo so
ai ao lo inga bai bai makinga inga ia ngo koe fo i mai lo le ai e fa penga se ole ska ka ole le fa ku sa ile ngalo le akinga inga ma fo kia ngole ole ola koe fo i mai la inga ole upulonga ko ole pa ko le masania ole mali e papa inga ngala ia le papa ho le ngai ko si le fio pa ko le nga upo fangadi in vai le ole singo le papa ngana ia le wo ko si le fio le pe wo fa ingo ile ni ste ho le sa inga ile vai nga ia le fa ka kau le kele o wa fo ye le pe fa ia fa fikinga fa lo longa me fa pe nga o mali le papa ngana ole upo muri o fati sina nele ngalu na ia valoa o le winga o le upu a valoa e fa ku sei pa ia malu le so o le aso o le fa senga ura o fa ka waka le lama le masinga o mau nunga mau pele le so e pe o le upu e pai ngalu i ngai a valoa ia o le fa mara manga le o upu ia ngau kango o ke kango posta ngai kaimi o kako por kalande i lungo le Facebook e kaimele e fai ka ko por kalande ai ao kai vole download ai e ma kai o se maule ka ko por kalande anga ile le YouTube ko ka vole ko download ai ile ho ka ko por kalande ia o ka u fo o vai nga le ia ala ngai fai ka fo ka ko nga mo kuanga mo fai pulanga ai ia mo ho so ruwa ngo ku pe ama e fai anga download ia o pu ia ka ko fam kalanga ai e lungo le YouTube mo le Facebook mo le vaso mai ele tudo ia pe nga pau ia ngai upo e rise upo sa ia i o ngai vai aso langa lenga usa ia fa marmalama upo ia fa ia ela fo ku ia ke ko inga o ska ko mga upo ngai fiaf malo talai no po Liriri. Alo, kai kai po ma e foia. Lo ka penga ka leo ma e foi pam ni ngo. O ki awe foi lo nga lo pam ma ngo. Pa ya foi ka penga ma. Tau mo ka ko kala. Ole ai me le na klai ku pe. Le fiti yang fa ya sia. Ole ya pe ya upu ho ngale ole singia male au ku ole mofo skaba mas kege fama ali ya de ai no se fama ole yang ele fu mai tu ya mo ni la va ku se fama ole tofi mai le tu ole be fo ai mai le tu ya moria fa kaya sia o fam yama no waka ku medo le masang sia mau sia lava sia inga bo ai mau e kang pala ngonga le lo pa tai de tu ya ko kala ya ke o we e ngo kama kasi do ki ya o la inga mo wa fa ru pe ngau baki pe upako e ku le ai ngo king ai de ku le ai ngo kam mai mo ngi de le ya le ma yo ka ko fa ngau po nga ngau mai ai wi ang ngi o ni ar fa ngau king mo a mai o pe ka mo wi nga mo ngi le upako ya o le sira o kama le ko akasi ma le ko sang mal masa kam ko ama ko la ngonga wanga fa kai de mala fa kai de to ko mo famnya or se famnya nga se me se masa nga mo se al ya de la wakasi de le king ya le wo van king e fa ma wo fa ma ya ma le pu ho le ka ko ma ku ka fu fa lo mai
e si dia ku ngau ma ku e fa ngau fa bo o le me bo o ka kele la fa ngau lo mo aba a fa ngau ala ka fa ngau a ka lu se me a ka le sa mo se me pe wa ka nga ngale wa mai ro ka ku mai pa pe ka ke ru se be ra pa se pe ese la ngonga cha e mo boy i fam a ese la ngonga wo mo ka vi fam pa kai fam yang a xiao ta ko ka ko me mai le lo ko le ole lu pure sa ka ku e va so le ma ba lu ko fa ko ku mo cha i dia le ku si do ese le ke lo upu e so mo lu pu lo fa ko ku pe le a cha ka ko e ho ngale o fa o yo o fa la o fa ko ese o fa maria aku pe a maka o fa pe se bola le fa mau dalo mo ke u se kala Ali. ya ale wo mo ko fa mau dalo mo fa ko ese ba o pulo fa sa ku ka ola ma ko fa le cha ka u asia ka ola ma fa lo ngolu le me wo fa ye me ka o fa sa ko ka fi o ka ba fo ye se yo ma o sa fu me le mu iso ba mo la le kusi de nga ma ye o kido lo de foi mo mo ma de fa po e se le mari o le mo mo de me fa sa fu ele o la sa fu me makala o ke fa ku lo wa kwa ye de fi nga ka ve musi o nga ole la ka o lo ko swa le suor ka ngalo ma la nga sa mi ko nga e fa pe fo sa fu nga ka lo kulo la pa me le kal o fa sa fu o le fai bang o le fai bang anga ma fu ma ku o me lo mu le o sa o le anga le mu e kele mo kai fai mo ka pa mai a fa ma le pe se mang fa e ai si mo kai ai si mo kai e ma ko fo nga le fa ku fa nga le o le pu fa langa ma ku ala ma le o wo eu al me la le nga su ye i ka ko inga sa fu ko mai ga ba bo lo ko inga ngal ko mumu o ule le ayu ko pe mai lo ko inga pure me soli ala lu al kwa yang afsiri mai ala lu fa fa ko si mai ai le vi mu ru ka ko ngo kwa o nga sai le o pa ye le mai o nga sai le kwa o nga fai mai yo le pai ka pe fia mo kai fai mo kanga tua ye la fa yo bai o ka ngaka la sa ye I de mele o la ko wi nga o lo fa sa la mele wa ko la ko u fa ma le per po ai ko e fa ko se fa sa fu ma nga ye ke de mo fa sa fu me ko e la pe wa lo ya le go le fa sa fu me o fa mai e pe o ko mala mai na le ai la bu ye sa fu me le ka ko la ko go la ko ava e ma nga ya po le alko ke lo mo kai o se a fa sa fu me pe a lo ka ka mo singa fa si boyo bola ke de la wa I lo le o pe ko mus e la o ai uma kama sa be a ku ku gi fo ka ku e pe la ka ika de ka na ke de mo ga ngai la nga o ku e ko wala nga o ku mai mang pe le po la nga o ku mo ele le fu al ka va a we lo nga va ele le fu al ka va a we lo nga va ole ala nga o ku lo nga lua e nga ale lulu wa ele ai valu ia e nga ale lulu wa ele ai valu ia malonga ko ele al kuri ma vivi ia ele al kuri ma vivi ia e kom pe la e ko inga ia la nga upu ia ile na tura fa ka ngaka ma wa ko wa ia nga ia winga upu ia
winga upu o le va o le bele o le mangu o le kawai e mo ka o mo ngofo ai lunga lo ngo ngai lunga mo o le awa le ala le ai la nga ngi fu e o longa fa wa nga kongo nga e le va ke vai ho le boa aka kulo wa aka ko pa bale per boa ya e sai sa ka au ya aka ki ma ya nga le va ya pe nga la le fa ka we de le ar ka va au e lo longa va o fe aru e ka fa bele o lo uma ka che che ka pe u sa ko ba lo le ka ko so ki nga ka ai a sa uska ka le au ka pe te ka ko e ho pe sa de di pero o winga nga u ko e kom pe nga e de na kura pa e ka fe la ka ke ba wa mo e ko mo fi a mo e mu ko mo kai e mo kai fe ya ga mer mo fo ko mo ai e mo ko mo ka le sia e mo fo ko mo fa la fo ko so se mea a fa fonga fo ka ko re kio e ai ala fa sa la e se ka pe de nging mo u kwa ka kala a le ti fa sa la ya o nga ku ri ya ro vi ya nga ya poko ma ka ma la ya mo se o kala ku nga o ya no me e pe e manga e fo le fin ko fa ko inga sai e compare ko yo wingo mang ai le nga tu la fa nga ka wa nga ku e ho ya ka e le da fe ade adu foi mai pua la wo ro ma per ko inga pe pelo ma le e pe ko le wingo fa winga inga ko inga la ko fa lo ko ma fa ko nga sa fa wa ge e pe le nga le la ko so sa ge ka ko ka la be ko ma ko pe ma sa alo le fa so le o nga le sa ku se voi la lo le ngol sui sa bara mo le fa sa fongi e pe ke le wo mo fa mo kala e vai kwa ai e lo ngo nga e le kala e ma fo ai le mele ya ai ma ko ho kala ho le mele nga fa se ka mo ka fo ko le nga fa ye ya le mo sanga la ya kengeo ko ku ya kulo wasa mo wa kala ye ma kama bo o kama le wo ka mo ye a funge mo e kang ye ke nge ho le e kau ye lo la ngonga i e kau mo wai o le sa wanga kama ki le au e kau lo ngim sa funge e ya o i le kang ka lai ho ke nge ku kang ke le ngo wa we pa i le kama e o i le lo ngonga ya e si fa so mai pele ku ke mu so ka la ko o ye si yo te ya fo fa la ko kama mu ko o ka lo ngi sa funge nga fo i ku ma lo ya sili nga bai kai bai ya ko ye bala o mai bele e pe i le ma fo i le be ma fo i le u ku le fa sa fu o le sa wa i ngor kama le a le wa ave te ya le wa ave le o li di wa ve ma upu le ele a foi le lo fingo le beole o mang fa ya ai ka kile o kile isa kala ngoi le vai wai ai mala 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 ngula ko ya ko fo ye o le nga fa ya mai al fisiri vai aso len ke ya ko ani le o fa makari ku le o fa makala ko pa mam ko a ko fo ye isa ma fa makala mai si fa fo le todo yo la ko so akule ai mangai al kalango mai aku ipe ai le vai ngale nga kalango ai si uso ka uso aku le kalenga ya sia al malo mali ai ole me pe ko sirio ma ka ua ya kia he bang ko fo i or kala i fala ko ol masang pigu ya e pe ka ke kau ma fa ele ole ase la ngongo le kalenga ya sia o ilai fa sua fa ila masang kingi kasi le ba ngai esel ka wa
pa ka fe ai ke le so le ai ke wa ho me fa pengi a o nga fa ingo ka ko fanga e ma ko ho ya ka ko Samoa ko soifua e Samoa mo wola e Samoa sa fa ingo e ngai o ka ko kua a ngai o ka ko makua ingo fa mo o ingo eli o ingo vai o me uma fa pengai no ai ngo ka ko mai ro inge ya ko a ka fa ingo ko ka mai ke mai what's that e pe a ve la fa ka ko ke lo isi ma ko al ma ngai yo ingo la fa ingo ia ngai o la ko alo mo fa na e ka si le vai nga ka o i ya mo ma ko e ka le nga ya wi pe ai ave foi fa malo ma fa kai si uso ko ka le nga ya sia ya me se foi nga ta ko foi fa mang yang or ba fi lo Samoa ya ave ma ka le nga ya sia ya me ko sia e foi ngo fa lo Yeri ali do alo ya ele si vai nga wa nga ya me le ka ngo mai ko mo ya mai pai ngai upu ya ole winga la kala o nga ole kilo ngai o ka ko ai so mo vai pe kilo ho le mang ngo fo le pe fa ko pe ya le pe la sa ka inga ole lu la kilo ngai ko inga ma ko ya so ya e mulmuria ya le mulmuria le ya o ya por sa ya le ya e nga fo le ma fa ko le upule le fua e va lu ya va lu ya ya aku mai lo i pe nga skala i kama ko e vai kwa ile ka ko langa fa ar kanga ya e sabale kwa la e ko lo mai ele ku uri la mio valeo le rilo lo e pe yo manga yo ngai upuya a popo kwa ile paso mai kama ko ya la fo kuya ya xiao la ngai le bo be eso o ko ta ko po kala Petalaya tu pea. Nga wo kulma solonga ya oe. Ya. Ole upule ole. Ngai upuya. Ya. Ngai upuya. Langa ole ba so foi leng kia kungi. Ya nga facility pe ngia upunga mai. Nga fa kule ya ma vole ba. Wala banga me waka ku kalango ai e umang ya wo malemo langa le malemo ale si muka upunga makula wo ma le so ile kalango ingas ile ya ko fa so dunga wo fa malemo ya na ofisili le meo maliu le fta mai on faile ya le maliu vo sa ba tu le langi fo isalo ye le ftlenga ya sao malona aing ai e maliu e le se sengo talinga maliu wo vai maliu e abatu so se kaimia e lo kwai le si el Paulo e kali e ke mai lava pe fa pe Paulo le fa na va ngal Paulo kuya pa Paulo wo ma mai ma le fanau e pe e lua kwai ke mai lava ile e ke le pala malo ya malekonga ya malpases ai maliu au tilo ai e le ai ma se mea e tasi tau pala malo e langa ia le temilea fa ko alanga le pala malo inga ua ave se mea lofa mo Tony nanti o le au whainga luenga sa ta ia le sauninga ia ma le Paulo tu paunga o kaimi o ke vai ai wa kwel pala malo ai le kaimi le nga solo kuai ia si ele isa pala malo wa ia o le ai ma se me kasinga pawale o le me o ke vai ai ko ke uma le konga ko mai male la ko pasesi pe ola vesili la le na po se mea fa ngai fanua le na fa ngai nisi ya poi pe ye se mafua anga fa le anga nu fo i mafua i onga ese fa penale ba inga walanga la ia
e maliu na o vai e fa pena la vakula mala upule kas ia a fe eli foi iuta ai mapule au fue se ia ngingili fo le ba aloa i le titai ole upu e fa pea ole malanga mali e toa ta vita malona au va ana malanga le la to malanga fulenga oi i manua e ya e ave le tala le leima falau tele atu tala le le a esa ia tu ole ala sa male sami sa mai tawina i ona po ke le lo ngi po ko ia tasi le mea sa va ia ava ai lo wo fa fefelo ona va pelo le o le to ina ka ko fo iuka ka ko le lafi no fo ile au fue la lafi le se ngingili le se ngingili fo le valoa le titai o lo no ingo le ngingili se mangoto se mo e se atu le valoa male male tanto va inga ia ona e le tantonunga o le va ia o le va ni itu po fa pena pe sa be o se tu o le sami ia le pe ava ia se va fa pena ia ai o le wingal na o le upu fe eli foi iuta ai mapu ile au fue se ia ngingili fo le va lo le titai nga o fa pe o ingasa aba ia lo le la masina ia onga lo le fo ye e ka ke fiu fango kai le se me mo pe ye ngi winga fa mamana fa pena pe ie le ama ia lo ia si le ko fo ka ko fo si kan si o boka o ka ko mai langa la o mo ange la male ai ku kai walu mama ave ia la wa ka po mai le au ngi o ka ko soli ia e pe ie fa pena le winga o se mauna mawaile upule fa po to fa pena ia a pe o se me fo le a ba ia loa ia e ia taimi te manta tu ai le so longa le pele o langa e ia ma enga so fuanga e te aluan tu la wa ia se me se pa mai loto ta auto mai ia ia maua le file mu mai so longa le fatafa te fatafa to fatu titi mo to fatu finangalo ia ona tu fa wa waile o le fa moi a waile anga le watu terminate e te faita watu ianga le taula o tula i mai wale manuia ia a fo ye fa bena ia e pa o le winga le na fa pupu to wala vasi upulnga kasi mala umawala nga le ali kalongo ye ka ko pole ale me alinga e le fainga o si fa bena ia munguia ka ko waso Alo elo le ngingili le fa nga i tu pea o le pau fo ile o le va lo inga ka fa angai pe o le ngingili nga wai e ke ngo fa nga le upunga o lo manga kunga fa nga ia o feli fo er kaukai nga u ngingili ai le va lo inga ka fa o la ka kala ngo fo ile pa ia fo ile o pau ile mat ali o la ufa nga ile upuna ma la ia fo ile ia sa tala le ia mali to o le upure wo fikar ngo le vingi le meren kala ngo met ko inga i pa e sa o le fianga le o vai sala le ia ile le fanga le pa e fa pe ia ka ilo ia po ngalo umala o sa mo o ku mai o ia wai e sa oi e vai mai o inga ka ule fango kare ngalo o kwa yuka ku se o kwa yuka la ko ia yuka fanga inga i pa au ngala ma wai singa upu o ila i vai sala e muntu vai sala e tua oi ma fanga sa tau warnga o te ko unga o e sa ola ia ila male fasfanua nga so o mai e tau fanga sua ia wala ukala ngoa i or sam e fai ila le upu le o le e fai anga i le i area po le mangu le o le mario po le paa fo i lea i wala umanga ia le ukala ngoa i e fai mai a o inga e le upu fasa mo e fa pe ua kaka le mario lang a o inga e yuka le mario ia ingala ia mako mia e makua papa fai kikini koki munga
E ngā ia I whangasua, I a mākou. E yuka rei a leo le mali o lea, po le, le uu foi lea. E whapere kala e makua I koko ki munga ma emo wila. Kusala e whao ngā foi ngā le se mea maka ukia ua kupu. E whao ngā I se mea maka ukia foi lea ua kupu. Whapea lai ma lius ka ngaka foi le. Ia e ngā averore iai. Whapea ua kakare mari o lang. O le emo foi lea o wila e maka ukia e pe o lea wha. E pe o lea wha me kupu I a mākou I pea o ngā e uka rei a leo le mailo. O le mailo. Ia o le mario. Ia lea lai maua I le upu le maua mai a mākou ua kakare mari o lang. Ia ai o ngā o lea e fika foi lea ko inga e sau le mario iu. Ai e moi le wila lea le sau mai nungai de lang. Ai la o le whaku e ko inga I le upu. O le mari o lang. Ia o le ngā, o le upu ngā o ke mga o whasoa ngai fiafi. Ia ma le se upu le whai le ia foi le o ngā kala. Ia o ngā kala e whai mai e fiu ka ngaka e kau wha ai. Ia se ro ngai mo mai se ngā kala kipi le o le apa apa. Ngā kongi lo le I lalo sau e lo I lunga le o la mo ngā kala. Ia whapela le kala e ai ar ngā kala I e longa apa apa. Ia e fika foi lea na I mo tangata foi lea ma ngadua ngai fai o lau ai lulu o lau ngai sele. O lau mea e fai e koe kaui mai foi o mea e ia whapenga le fikunga inga le upu foi lea. E ai ar ngā kala I e longa apa apa. Wa lava ngā upu. Ngi fiaf. Alo. Ngō whapea wakusa upu masanga ia ai sei. Se kaimi ka kalangoi le. E manku ai le upu ngai a e whai masanga I oi kukuila. A pea e le whea ngai papa ila wa makaleanga e pe upu e whai mau o malo. E le upu ngā e whai masanga le a mākou le o kai mam ki le whai ngā le ngā whausu e ngā whau o le momoangi ua. Ia walawa ngā upu. Kako whasoa I ngi fiaf. Ia, le tele man whalalo wa wawe fwere kako kaimi. Alo. Papai. Ale. Ai mere apsiri e kupe. Mersi ia baku e masane kere ngo ba ai mari. Au pu ma le fo ngale. Nga se fa lo al kaimi. I'm amudi. Pe ko fa lo ngoi upu pa la ka nga se la nga ma se leng pe fa pe nga ko nga le ya nga se pa lo ka un pe ko nga ni ka ai ka muri ya nga ka ko ke la le pe fa pe nga le winga ko le ya e foi ka nga se ka ko nga e ko puan ma kai ma siang pa wa kasi nga pa no ai so ia e rakuro si ia po uma kalngor sa ore ai nga markula pale le pa ia vai vai ati me ni kai mi ya ka kere le apu muri ke uma mari ia pa ia pe fa pena ia pe le lo ka ikale ka ko ngwe le vai nga mo ngal paulo ai ia pa o le uke nga fa nga me o le unga fo nga fa nga me Okay. Pamalu rua kwa se au mole nganga falo alo le sisi kulanga. Ia. Le baya so ke le ai le nganga mongi ya. Oia. Mori mai fa kai ngai ko inga sa sidi mai de mele o bua. Ele o se nganga fa pe kai di ala kofi ma la bo mai karunga le le ai se be ko le ole. Mo se singa ke be se langi. Kau sia le langi. Ia si ya kual mariu ke faka kual mariu. Ia e o ya kai ya kau kala mar fa la lo kai ka kau kala e meang ka mai ai. A le la una ngai ala pa mon e o mali de fo la ko pingalo. Ia le o si ku ke o fa pe o. Yo so vale ku de va ai ka ua ya ke o le se u fa po ma sa bo ke va ko le man la. Ke siri mai. E anga kongua mangu o siri pe ia upu le tu. Ia le kalma kule male nganga paloalo. Ia mangu ia kede kako po karabi. Kala kako leina.
Ai, se mea tau wha mauralo mai fua ko inga e wha pe ngā lava le o mea ia wha sa tau a wha mua au tasi. Wai, ia, ngai sila fier kala wha sa mua e maringa maua mua au sa tau a mam tautu. Ia, wha pe la whaiva wha mua au tasi fo i lea ke lea inga mori fo i lea sa ko inga ia e iar kula fale fo i lea ia, e ngā ke whaia fo i ngā le langi ma sa aftia whianga. O pelenga foi masinga ko inga o mariu fa pengala le fainga le aku sai kaula le melo fa sa kaua ya mai kai ya ia re ai le se me poleo toina ai sa o aso yang o wa on ku malolo le o ia o kama sese le lo filfa le sa palmia Kumalo sama real kaminga ula kikisa ula vele au fai kuala lua volele o a onga kaminga nga makuole kamulingu o mako fai kuala lua no va aile ile solo le moli kungale o mel nga sa fai ngo ke mongkua sa alanga langi o kamalo ya sa alanga langi o sa mo wa ole se me ko ngole kamile o sue o mai lunga ya moli ko il kamalo ai ya songa sa fa lo ngoi lai le melna ai lo fo ital tonunga ele no tia le ngal wenga fa fale polu i mene ole langa ole kausing ai fa ya ole amai e fo ye sao ole o se tu ma se anga le fiong ngai manga ai I lo fo ital tonunga ele tau fia ia le fale upolo. Ia la ko faiva kausi. Wa le kausi nga le fale upolo e faki kingo ai le o le kaimi o le kunga mau. E o ki alonga li o fai along kausi. E au te lo foi laia. Ele fuatasi le tele o. Ele no tia le fale upolu e faiala tu fa longa ile mea la ngona e te tau na fai. Awa i longa le tupu alanga o ngalang. Tasi lea mea e masani ai wa fai lo na lang. O le isi tu e masani ai le antunu e fai e fale upolu. O le awala. Fai o lantu awala. Ia o nisi ngu. O bai o a ingai lo ma kuama ko kiao io ki o kamaki wa fai awa o pe I wa mafuli I le manava le fainga o le anga nuu I nisi I la umaitau a wale ma koe faiange lole wa kuua le malo ele isili o le ngu pole kupole pi wa faalenga ngea fo ilele wa fai kuala wala wale aise ele aise o awala ye abe I o le mele ka kaunga puki o wale so nga fai ele tauna so na tala fo lele se ia e longa e tala ia I wa fa penale winga o fai va fa fale polo ya so ia e pulea le fale polo ia ma le fionga ia ai pe yo la ule tilo ele men mai tawin I lo wa tal tonunga a fa pea o le tupu o le mantou nuu po o le alisili o le mantou nuu e lengo kia o e fai e alanga langi pe a fai e moli le kingo pa ia o le kingo o le ali I lona o sanga awa o angisi me fai e fale polu pe au malobo au se tu le o se me mana ia e le nga le wakule la unginga o lo le pi di ma kilo mai ma fa kalimai po le ale kan ala o si yang ale pusa e ave o pe I o se mea a se au loko ma le voi pese o fa ka fa uma le anga nu le nga wa ko fa ya ai manga ko fa kupu manga ko nge fiafi ma le fa alo e moni ai o mai o le wo ka ko pala ngoi le mai ma le wai e monia wai e se atu ma ngai fanua ale ala fanga na ko le wo fa ma la ma sia e me le si me e va ve a ho na pu e ka to o
mai mo fo ma kilo e kungu fafo wa kungu fafo le nga mai sili ya ai pe ole ya ke wa ya man ko fo ka ko ele ko fo ele e maota lawa ma malai tau avele tudu pa ia malu e o asa bo ma ka ave po fe alme e la lampa pa o e o ma ave ban pa ia tu manga i fanua le no la to ya ke wa manga i foi le fisi mai o le o fa mala mala sel e pe o vai nga le a mala mala le fa le po ma kula fale i tu manga i fanua a fa ia o no la ko ia le nya ko ku manga i fanua o le la ko wa tau ko kanga mar ko fa ngai fa le po manga ia fa manga sel o le ku mo le ngai fanua le ale la fanga yo sa te o le fa kingo e pe e fo le kilo nga kangi ia nga pe nga mo wai le fisili ia manga e fo le ku fisima le wa mai ma mer ma ko ya wa ko ia le ka sia le o mal mala e se me malo pe ole vai nga ole ka ku le nga a ku pe se ka fa ma ki ni mai fa mo le finga lo le o si le wing ko mo lo si le pena mau fo wo ye maliu o kilo a lo ku le si ai le i o la so ke wele maliu nga ba kwa ko ke mai le konga nga wa ku mal paulo ia mai la ko pasi se paunga ele se pala malo e langa i el kaimila e pe foko a langa altu langa pala malo ina o mai ona teu le maliu ia ola ke wai ia ole a fai se ngaki mo fai fe au ia ai masela le paul tu ole maliu ole aso pe io ia mo we ai kampu inga ole kaminga e langa ai nei ai le o ke le vai aku o ke vai aku ngale o kwa si ko o mai ele ingi ele se kalangola e fa nge o po le se pusa mo le se pusa pisu po le se pusa eleni pe o le ale se senga pe ye se mafuanga ele ona ese el fa tau a le wa mai fu le pua a vai pua ia se si mafuanga e ono se pe nga o mai o se nga ki mo nga kai mai se fa lo longa nga kai ai se kai ia mangkuala pe fa so am ka muri nga ko nga me ole e va kunge e fa kali se i a mga kangul ko inga ia nga va kule so ko ni se pala ma ko le lo la pa le ka mi ko fa ye le va nga e ele le nga sa o ba ai ia wo fa ila ni ko ko inga ole we ka ko vala au ye we lungo lenga o ke finga ngalo ye se ma ko la o vere va mo ia dai sa ele e ma sangi o foi e ko inga le ia wo ka wo de pa ma o o e ma sangi o foi ko inga pa o sia mo wa ngo kilo ye so se paolo e bo a fa pe la e fi o ku le ri ka o paolo o le upu arko inga ia e se kai mi fei ko ala nga fei ka le o e fi mai la nga o le sa o le ainga sa lai a ver fa lo e ave ke woi ele ia sa o le ainga le ai le o le ai la nga fei me le e kai mi muli fei o e ai nga lo pe a ke po ka inga le suar ka mari io al kamari ila o le kilo ia o ma ko ia ba ma ko fo mangabe ia a o le nga sa fei nga ko inga nga ko vai kai e le ia para la ko lenga pa so me foi le tuno la so la ko fin ia le wo ye ka ko vala au le wo vai ko dunga e ais ia Isaac le wo ka ko vala au ia talo fa to vala au ia so fu manuia malo se fu ia alo la velo sa ia mau alo wa no ne fia alo wa vai malai ia malo se fu manuia vai malai ava malai ia mau alo wa no ia fa taya mo le no wa ma wa fo ile e tatu por kalama le ia o va inga ia wa mo mo ile va so madi
au le winga lo faso o le va to no le vai na le wa o to mua mai o por kalama tal wo no le vai o lo fia mo o mia sa o e tu pulana fa ya e o tato o tu no le tatia na tonu o mea nei o fea ta o to ai mai se la va e ngai o langi o au mai wa fa fulinga mai wo le se mau tonu ma se tulanga a tatia manino ai va e ngai ya o no le fa pe mai o mea sa fa i ana pea a ila o matau e fai mo fia na fa ngale o pulea o afune o anga panua mai anga nu a fai ala o anga panua le anu ele a fai na mo le e ala na te ile fina ngalo le lautili pe a fa me wa fose ne fa a la nga fu o langi au tau ave le pusa mali o se tangata wana o ali sili mali ta wonu e fai ai me au le tele au matai o ele fa peo na pai la na ai ri sili e manino mai po ile ya tu pe amale tama to ya vai kwa ai pi tau na tatu tala no ni vai ngai pa o toi po ngani ina ia ona ife mate ia le foi la ma na ia pa so te ina matua ono wa na sili tanga te o te vai ai foi sa tau fa manino mai tu vai ne pe ia na o sili ma tai ta u no fai ei meio o le langi o la to langi o tau ave te amo lo ai fatali le puse lunga wa va nga ye ma sanin ta to mo mo no na lua le o si le si le va nga le mai pe ama o me yo le va to fa lo longa ele italia o la wa e ye fo inu fa pena e tau fo lan ta to fa nga ina lo pu o anga e fo nu la va na na wa o le tele la pa ona pone ata tala no pa ona pone el what you see tali mai vanga na le paulo tuolas e tati e tali el temina madi te mai ona tu i fo la le tino maliu yo mai am uma ona fe ngai lo le po ai o vai na fa pe e to ye saso ia e pe sua matamuri le fai tau vale atu no a ole winga le por calamela pa longo masa matau ini vai na to finga lo le tu o ne to a wa ta tu tala no le fe matea ta tu fa nga yo pelo ole tu o anga i fanua le anu ai tu sa uma Samoa le vai nga le o anu le nga tele la vale pe te una lua o pu sa o mai sa ole oye ile winga la tonu langia pa pea mo wila wa sau yutele ia fa mtala ile ia le langi ma ia pe foi ma ese foi inu e isinu ia fa pea a ile manu wa longo le vatetea ali ina fa mtala o la total ma wa le manu le ma totu malo o nga fa ia longo a ko ale ia me lo ku le me otu ia fa tai mo fa so hey alo hey alo va ftai tai mo lo filunga lo malama alo ja la wo ele sta tu valau talo fa sta tu valau talo fa Malo ta fua mongwe sa malo ia malo si fu muia oi de sau no talo wat poia vai poa I'm a short thing I keep am tenga los postos le se kwa mau wangi se avango se o ke bilia kwa ia va tai oi de sau no ka wa to bilia ku singi Australia ia mau lo no ta war to Pero hofta on nei va o si fatto a quel va le ga be ku mo me ka dingo ai nga ia ko fuale ai nga ia male la ko e o fai so foi ma de ui ala ma ko ai mo ali e mo la tala ngole ai ga poto ai du ya ga ya tu nei me o si yo si e fa nau ma o si ai na fisili le o tala lu ma me fo sta ai ga ma ri ai o na ale penga ta tu jo ya
Ia na whape mai la ia o kaung ka fo sui fuanga maua. Ana yoko ka ko voa o le si ia tau. Te uelo le kaiminga. Vanga ngar ka ko paulo ko. O le kau walunga ngā ka ko wasi. E ango koi fisira kule ia le ko inga. Ia al whakai ka inga ia ki o le saola inga. O le si ila tau wal whanga o timi. Whakai ka inga. E kolu o le ko whama i e lua ma le lua sa lau kala. O le ala le whainga pai wa le wala le hipusa apa. Le hipusa moa. Ia whakai ma le ko inga. Pai o le whangawi. Koi aver ko wha. Aver ko wha e kolu i e kelenga nga mai. Ku ule si i e lafo i le lenga whakalai mai. Lua te lau. Ave le lima sifulu e whai ma ave le lafo ko inga nga. Ave te lau kala e pai pasese. Wala vale i enga e kasima le lima sukala. Waka kia ia walo kako ai. Leo e. O isi foi la painga. Ane mako ai. A mai ngai pusa apa i tiu keu wai. Ia ole me matani ia. Apa e whate lau. Ave su pusa apa. Ave ama aile ko whale ainga. Afa e whase lau si. Ave la ko pase se lua se lau. Ko si lua se lau a wala kako ai. A ole paulo kua ia. Ole ka walunga nga me uma. Tani. A o long sau paulo ku pe sau mo sa vai pe sau mai te a. Uma loa. Timi. Kako family. Te ia ska ni mulu budo kako fedo. Ai mapa ku i. Ole la ma ko ilo ko fonga ka mafa. Ia makali me ska ni mulu. Ia faya kako. Ia pio. Sa ko la lo nga. Ava ku se ao mal kako. Tai. Tai te wal toa. Tai. Alo. Tai mo fina ngalo malama. Te ao. Ia. O ngai ko inga ia ma wa leo ko a maua sava wa ma ko kala ngoa ko. Ia. O kala ngai ko inga ia. O ngai ko inga ia o lo le solua. Kawa pesca ko maska o le la ma ko fo. E ia la le mena lo festili me inga ko inga te ao a me ko la ko mo ko te amma. Vai tua. E ia la leo nga ia e le ma ko fo ya fa pe ele pai. Nga mai ia nga e la leo ka ko umar ka okay ele pa ia la leo ele fa ia por kula fa le fa ia lo nga ngalo le nga mai ele el kula fa le mala la leo le upule e fa pe mai to se makaya po se li ka wo le ngu wa e papa o ia nga ku po Samoa. O ia nga wa ave mba kupo Samoa. Kalangwa ko me vale nga ya no sia o sia. Nga wa fa kong fo nga fangwa ya ko pa imba ko wi limba fanga o ko fa e pa ele valas. Tauli o papa o le fa e valas o fa e kengo salmasi. Le la el mele o ia o le uruai ka fa pa Samoa. Yo. A le kula fa le la ko ba fa pele upule. So kabali ia fai e nga ko i tero le kam swali i marku ya nga o ia nga le kupo Samoa o le mena le na ku nga ele mako ma va pa ko inga ia ai ko fa pe mai o marku ya fale a fa pe mai o ele fa pe mai o ma le ko le kupo Samoa mo le ia nga ka ma le ko o i nga kai o le mele o i fo nga le mele ia ma le ko Tomasang. I magie vai ko la. Nga kai pio nega de confiste aí pa mole teo le malo. Yo e foi e que maram la ma polale u polo mo ko mala ma vanga le. O ko ave pa fa el que yo va. Pone ela pa vale si o e ele ya salmastinga. O le menga ya o ia a whaalangi na salmasinga le kamingo a pio mai la wa fionga ma salmasinga o oe o le unuai ka wha o le unuai ka whai wha Samoa e nga e marku a ka ko wola le mele kurkule menga i ko inga ia pa mai wham kalanga a wa confuse la le me a whaalangi a le e ko i wha singa mali ko pio mai oi mali ko malungo fo vai lo malungo whala e fola al valo o le tupu e whaalongo i Samoa. Ka u whaamulmole se au langa o le mele. O le upolo makua. Kupa ima.
mai lo fina ngalo a o kadia kua le tala le atu pai ma ia ronga inga faisi na umi ai a mai lo fina ngalo o le a uri ili atu vai fau pe fina ngalo ia ita wartoa Jauna nga mai mal kula fale le. Okay nei lo. Kali mai o mari ko. Stele baunga. Ya famul bole mala. Olas kala aku. Paftai. Ya Christmas. Tai lava tu wartoa. Ya, alo fatele. Ya, soi foi ya. Ya, le wai le statu walau. Pa singa pisi ka ko le inga sut. Tao. Ya, talo fa tatu walau. Talofa. Ya, malo si sumnuia. Arofo le kawakai ko ina. Ya. Malo mai ko karame. Ya le. Ya, para longo lava marco ko ai. Ele alunga fo po karame ma fina aroe. Ai. Mangong se lava su ingora ula awa fo fa ngala ku ni hu fe. Adi. Se crimino karangore le pero se china pose deve se fo maku ku ya malo o kupai de karangwa malo se vo ya malo fule o sa ki o ku fira como moi upu ya ngele ka ale ngalo ai ngasi pa agua ya ya ka kusa fodile mo le kolo ai ma ure vai ya ka uanga upu ai sa o ma ku foi ku ngai pa au ya le fu foi lu fodile o ya nga le nga I ko nga ma ko ya fu le pie ko ya le fe me yo nga o ku pa ya ku lo fa funga la ku ngai pa au o le melenga nga Fikreia asiava akule shofa ai il poco la me foi ka ua yo mele la ngai ya pe yang fu sa ngo ya ko nga makufu ima ai mo se fu poco la me ya mo ka ua ve ala ku ka ku le mo ku mar kaula ya pe ka ko mai ni ku kau ke o mai ama mai ku manga ia fio aga ma le fio aga o le wingo la ko ngoa sa o le ia mele skrei ku pe mele o le va ko le si ai ko ke o mai te minga ko aso la I lo ko nga ma sa o ki fo ia ya ele ka o se si pe awa o ko ka ko la inga ave ta ku so swangi maliu le a umar fa la ko se mangu faka polase ia po se mangu pa langi yo va ya va kuli o le va kuli fasi puile va kuli fasi puale se ainga de so swangi me ko maliu pe a mai a ya fo se fa la ai fu le kai menye ia o suia fainga ai ku mau fa vai o le manga o ele le kuma o le wa ia o le ko manga ale si ai nge ku mama inga ma ku lalo ia ka peganga fo yo ko pau ngi o kai mie la ko ke ko fai me le ia se o pele le sa pele o la ko loko pela ho sa ngo ki ngale le o ma ko le o ma ya aku fiel para malo pa fa pe o la fa de me ya nga mai ya ma ki wa o mai ma ki wa ai aka alo ho le fa pe le manga o le ai ngele isi para malo nga mai nga ko ba kupe ya lu fa pe nga ai fo ko kilo fo kan mu fa sanga inga ai nga lua kausiali ia male marka malo ia professor apenga I lo nga ka sa o ki kiria uia ya waso la wa pe ho kana ngo momo se me kausi o le so sangi do maliu nga ya linga le fa pe ya mai ma ki wa ai fo ko a fa ia ka mu ia o ngai vai ka ni ia la o ki le anko o la fo la kurisi
lai oki ia lai mariu o mokwa ia ngararu si ole I va la laka lea ia a kaimingi ia o fa nga para malo ia o la lava le me fai ele manga fu ia inga le ku ma lo inga la ku ka penganga ia se sa pele o la ku loko ku langa lea ia o lo nga kara ngok o le mele sa ngo ia le ko le nga vai ko ia ke longa nga ila ai la ku fa fonga ma so ma ku fa long se fa mo kalanga ko le nga ku yo kala ia ele fa pe ele nga ko si le fia ele fa pe o fa ia ku le sa e un po kalami o mari ko ero se ku po samo au po ka ura me ku pula wa o malo nga le fa e Samoa o io le ao malo yo le ao malo ya o pa ia fa la lungi la langi o kupu ia po le o le ao malo ia le lo ka ku fa e ai a ku ka ku ia langi ki wa se fa fonga ma fa le ai fu po kala me a skula fa le nga umaku a nga ia wa e pero au ko si le fia vai ka maswali nga ko kele ma kulanga o pegale ko si le fia nga ia ringa ave kupu fonki o le winga nga kala ngora a si skula fa le la po kala me wa ka o mo ile ku o le kupu nga le sa mo daso ya le wo ma vai kai mingai ya le sa kula mai le sunga kulo ya le wa fai langi kuranga si ale maria ko ka mo fili lo ka wa ya sa ka ku fa ai mongia o le ka ko kupsi si o le tua ya sa ve ma fa o ka ko malo esa ka ko ya o le winga ngi ki wa se ma ko mi miro ma fa sa si fa lo ya ku langa ia ngi ki wa fa de ko ngoi ma angai mangingo malama ku nga umole o ka ngo mai ya o sa wa nga sa swangi upu ia mo mai ile ku le no talai ai o le nga fo le pu kala me ya se ma ko ke le mga wele po ai sa oi se oi le pa ia oi ma pa ule nga le ma ka fi ku ya ia mo se nga mo ku pulanga la luva ora ku dai lo ya wa po la mala ngafa o angi ma o la mala fa be mala kala ku ora ku e ka ke I fo le ku ro ku fo ngova po Samoa ka ke I fo le ele o nga ba wa le ya nga ma ku mala kala anga ma me fa wila unga ya poko ma ku ka wa venga o nga fa Samoa e mala ya fa nga ya wa we o me mo ya fa pe ko si mako kile ya yime a wala war ku muso ko amo mako dai lava nga ko e ya fa ku wai se mako kana ngoa ku war nga o le melo mari o lang ya sa o ma ngai kile ku la we e mo le si ka sungi ka pula wala mari o lang ya melenga ko ia vai masangi ke kele ya makura lo vai kuloa e ia mo po ke kele nga ya e me lua e be pa ke kele be min ku ni ka singa me to fa ola le mo le la vole ko le mo se aula masuru aula mai fausa e ka yo fausa nga e ka su e me nga ai upunga si ka usungir ka pula ya ka usu le nga mare o le fingo ka nga amoriola ia al pokalame malo va kai fa koko wa ke le ya fingo ka fo ya wa fo le la lo wa pulanga ka ko oro a fonga fa lo ngako ya mangu ya kere pokalame ya usunga ai do tlangi ya lo mangu ya ya fi pa sofa alo fo tele atu ia ono tatu taimi ia yo pe ko kasi ska ko valau ia talofa tatu valau talofa
Talofa. Ia, se kumulea. Ia, malo lava le utsai nei fiafi. Ai le so no. Tawakai. Ia o poi. Ia, maua loa vanoa tatu po kalame. Ia, malo. Ia, pangulunga kwa marku ko avui. Ngai upu hoi mangai mawai hoi ngai mga kumori sikaimi. Ai. Ia. Ai ka fio mang kasiasi nga mele nga fa pia kwa ngai. Ngai upu nga fa alonga kwa. Ia wa fa kalam lenga u so kwa ile. Il kam fa skala ho ile peyonga skala I sial malo. Ile le alonga ala. Ia, ia. Manga ya foi. Mai ole alonga kala. O inga o foi le inga fango, foi le pela sa un fanga, o mi ka vale vale. Ela sai mai ma sangi lang o ke fango. Ai wa ai ela ko fanga o ri anga. Ya ka vale vale ko no marka ma foi le makula. Ka vale vale ngai ko fodi. Por nga kala mau wai foi sanga me ai ya peita le masa ngalo ko fa longoli ka hole la o la fa mo diskanga ya fa mai la ya o ke fa ngo fuane le makula u fa ngo nga kala pe ka vale ya ko ngai inga wo fa ngo ko ka wole le aro nga kala wa kele ya ma ko yo ya pe sa nga so ko ka so ngi ko nga va nga Allo. Allo so bo. Tai mo lo finalo. Ya, lo fatelet. Ya, malo. Ya, tu ia o toto ina. E isi me ko e fiso ngoai. E isi o manatu le tau fai atu. Ma ngai ale fina ngalo tau ale toa le na langa mai e. Fo isi me manaya. O le si. E sa o le lei tau ale toa. Ya, o kongo ai o le ngu ele ka ua se si. O le makongu ele ka ua se si. O le sosoangia. Ya esa a umalo le ase me kokoi ya nga le makongu ula baku e sangi I koe e ke ua mai ya ai fa moi la ile fa ayu ya nga ka ngale o kukuli la fa nga o e ave ia inga me e tu solo lanto wolofa o fa longo ku le si kaimi a baku le si e luangi konga pe kolu ma se fast food kala po se lu se lau kala ya o le ale ke ngai ke wa ya on va pele ko fo I mai le kofa o le mea le tasi e tu sa malo tal tonunga o le ia le tau ona fai le lei banga na le paulo tu awa le ia o kua le paulo kuia o le ia o le mamai a o paulo fo ia le fanau ona pe ile o le tawala e ave sosoani ile maliu e tawala tu ile fanau le fai paulo mai ia kia wila fangau ia o le ia la o te tuli matai e fai le lei o le tofa awa o lo tali tonunga o le ia lea e le kakaunga koe foi mai o le tofa le ainga o lona winga o le ia le kakaua e mua o nga mu o le winga le upu mua o le winga le ia le kakaunga alua kungofu a le se isi ia ai fia manga o pe kasi le ia lai kokoe ai manga o le ainga lai ke umainga le paulo fo a mangi ia ko fala nga paunga o ia nga mai lo tol tonunga o ke le io ai a vane se ta penanga le ainga o ngale maliu a fai ta ua le paulo le mai fai mai le la ko kampenga nga ave kali ai le paulo o le ko fa mo e fa lango nga o mea o le nga bakuele le paulo ai mai se ala o le ia le tofa o te o lo ua fa sino manga na mai e le kakaunga a mai lo ko fa o le ia nga a be ese e le kakaunga ko fo a le se ia ko fa ile ainga a bange se ia le ainga e ngole oki e be tofa ile paulo le pe a fa le si a walanga o la uta penanga o le paulo le fanau o le ia kaua ya kiau fai le ko fa le ainga walanga le ia ngai ku
e le si ko inga ave si ile masangi nga fai e pa e kule i kele ale i le ya e momoli ai le si e manga ya a me ole me le nga a nga paula le ole me ia ka man ko fo ole fai va make nga ngime e alanga ku i le momoli ele si la nga mo ki ngale i nga ko fo i mai ele mo fai nga ka fia la ngole i nga momoli ko ele si pe ia o konga ia ba ku konga ia se fulu so sangi le fa mo ya lo wo umal se fulu i fa belo le ole ia le momoli ko e fa ia manku ia nga kala lo le i ko ba ku o ole ele ofi kongo le fale le ia le ia ngai kangolo le ke make fa fale polu o e te lo fa i mea ole ia le o ku longo winga o se ie peise ie avesi ele kale sia sauia e o kusa male fiku walking fai kalunga o ia ma o ia ile maftang ole ia le la kasi abe yasi a kalange ke le ofi kongo le ho yo e wa mkwingo e avakwe avele si pe fia se kupe ma se soson ai momoli o fia kuai vai mau ki ngoa e koe ko fama ile le ia nga ba ko le ku ya ka kia saule sioki ya ko kala fol kamanga alwa e le ya o la se tato tilo fa oia ole fai mele le e fa benga ele ka fia le fai mele walanga o ia lawa ba e pule ya le ai ya la ko le pule anga pa wale le ia o te ilo ya ele te tau ona to e fo i mai ole ia na to fa tu ai le ai a oisi ie ia e ke pulea oi vai fua lampo le ko inga Paulo le ie oi po se Paulo malosi oi po se Paulo ku ia po se Paulo foi le fana nga ska mai fa so nga ai manguia nge fiafi malo la ya watu ia o to ina fa o mai ka po kaname ole e ko lima e ka ko mingu ole o le fa so mo me o langi me o langi le o ke man ko e ka ko po kala me ka ro ye no ko ka ai el finangalo o le pe ari o le mau ko inga alu se wala pe alu se a fo se e ave u malang le ku ai ao ono i kai mi le ko mu o me le en mari ao filo ai ave nga o langi o le o mari o le fa mangale ko i o ke sala ko ka ko su me ko kai va ya sulia langa le sa fa so me ko inga ba ko le lima ka sang ka ro al maule to ina so se kongo so se la fanga e ave umalangi o ingei po ave umalangi le ku ai a o lo le kaimio le ka o ko i mori e ngule o ino fo ko ave langi le la fanga le o maule ko inga nga le ngo fa no ko o pea o ko ale ko e ma ave i malai le ngo fa no ko paso mai ba ngale ya kongwe paso mai ni si o ka ko kala me la le ba ya so ai na fa ko ma ko ya mai ko fa ma ka ko kala me ngo mai ka ko kai ni pe se pe pia para ngo ye ko inga eli uma ka ko kala me se nei si smea tu to ina fa mo mata to kala me ma lo ron sa alo sa ya va kai popo va kai kupea ya fa kai foi sao fa ko ka ko club yele por ya kulaba fa kai kede ya ko male tu de sao bien le ka penga le ka ko club nge ya mas foi fa ko anga ka ko tu pe lava upu masangi ka ko ke va ku pe duma ka ko lava nga ngale ya lo ma ka ma le tu ye ya lo pai de ngang pa kai lo seu si lava la ko lo ponga wa pa ponga nga le tu
o fo inge ya vere ngau do penga ile ya me ma ele mga ko ma fa do penga fa kai ke de lava ma lord fa so fa ko mari ya ma lord fa so fa kupu ole pau de vai nga le fi va ko se mo nga fa muri lava ole me le nga ka u mai ka se ko mai ne kulanga le mari ko ma lo ngo sa e fa pole kupu le tunu ya okay walu sia au pauma kar sanga kako fa se ese mele ele anga on au ia le loko fale o kako tinu ole ala vale me o yai de ngai vai kau male nga solo mai ngo sa mo wo u bang ka o sa mo wo u mo kofi ele ko fia se si sa mo wa ka o asa mo ya au le va o mo pa lang ya la le along longo kwa mar ko ai da mai mar maka ya le kau ma mari e foi ma longo le fa fonga foi mo studio le mari ko i fa longo ba ye ko nga fonga fa pe me de kar chang ko ma le ngang fa ro le tu ya seusi de sila fa so pe ya ma ko fa ya ku e ka ko ke fiu ai ko suing i upu mongi fa vai o sa bo ele ko fai ba ka o ko lava sa bo yo nga kulanga langa ko ya mar sa le mu mo de ku ma ko fa ke de la ko fa kala ya malau ko fa ko kanga ku ngai mo wa fo ma ka ngo fier nei po ye de mangaku ma ko ke so fo i vai ma du tuem la sa ko fa fonga se paki wa sala po se kala u pa o papa la ko fa fonga ya vai fo i au pai po karam la so ba ko fa le ko ka ko va fe ngai ya ma ko ke makuwa ku nga ba ko fa mo ya o de ala fo ai u de ai nga so ma ko fa le ko ai mo pero ka ko wa ngo foi mar ka ko va fe la ya me se ka ko anga ya ku na ko ya so ko ge ka sang ya mar ka ko po kalam me le aru sa ma ko leo ya tau si kai mi fa ka ko fang ya bawa sa nga malo lo nga buia mar ki de mu kar so fu de lo ko le tu le so ka ya va ku ye lo ko so fu ma so ma ko vola ya o ba ko upure fa ma lo kwai ma va kwai maru tuenga kan si ai ka ko fa ro ai foi pero ai foi ka ko ma kanga ini ngava ya so pa ku sai mar si panga ma ro to le tua ya manguia kele le fiafi ma ta songa so fu ma ye muia so ya to ina ka ko filo ai des fo ya so fu ya so fu so fu ja, filo uit Westvolk. Radio Samoa. Taslima Ivaton Amo. Ja. O te hatalo fatu nei e fiafi au fafon Samoa. Alole on sai mai na mo mai atule. O kalame taua tatu. Mai to mama tua wal dat lenga no mo fa Samoa. Ja. Tatu to no mo fo ele lenga no fa le tua. Ja, mal tale de lei a Jesu Cristo. Ja. Alo meia, tato a mana tunatu mafufau i le lofa malanga leo tato tua. Ia, a wafo su tato ai le nei vaiaso, ma le polkalami o le auleto leola, la tato talo, lo mato tua, lo mato tama, hafteitele lava, i le mato ngo fio lau fio a wala ese,
e le nei fo I vai aso ma le nei a fiafi o mātou tau nuu mai le manuia ia o loo manuia to tele o I mātou umalawa whara mulungu atu e le aise tala whano no ai pe vesi ai o tangata ia na le leo le fia ia le vi inga lea I lau fia lo mātou tua ma watu I lo suafa le mamalu ma le sitsili ese ai mātou te o lenga I lau fia le ni fiafi ma le polkalame ia mātou te fia I lo atiri lau fia ma lau tal le lei ai tā pālo ngang pa ia ulfale I o mātou loto ina I mwhai e o na mātou ma ngona ma le wha maulalo ma malo ma lau ma talia ma ta aufi le tala ia Yesu ia meselo mātou o la tau tua ia vi ia I pēla u fia tuafo Yesu Keriso o mātou wala au atuai le nei tula amene ia malo lava le on sai mai po toi pol kalame leo nei foi fiafi ia ai le veon tato mana tunatu ia I male file mu ina ia au ngā nei teimi o le fiafi mo le tato wola fale nganga ile tusi o le whengenga tuai meise le tala ile tupo tavita malona tali o Solomona tato te maua ai ile tusi o nofo inga tupu le tala ile fausia o le malu o le atua whinangano o le tupu o tavita na te fia fausia le se fale mo le atua ia po le atola au le atua ia le tula fono ia mea o lo whinangano le atua ina ia tawhia ma ia whaungaina e lona nuu la tau te tau veina ia ma whamanatu e pēr lona ma malu ma lona alofa I ona tangata. Au tātou maua tala na mana o atu tāwita a saura tali ma le fionga le atua ele ai e te le whaia sa whale mo au. Ai tu e whanau mai oe le hatalei o ia whinangalo le atua na te whaia le whale mo ia. A e saura mafu anga e lai ona le tala whengai le tupo o tāwita whaia le whale. Ona o ia stangata whaitaua, stangata whamalingi toto. E ta ua tele ia upu ia ele tonu le fionga le atua, ma le whilangalo le atua. Ina ia maua I tātou o e o te tonu whatua tua ilona suafa. Le ola ofo ina atu ato toa le ola whapa ia ina. Ia awana ia I tātou ia winga pesa whatupu. Ia leo se loto o tāwita. Ai o mea sa tupu lana no fo inga. Ia sa tau wai o ia manu sa lato tua. O ia manu malo o mfishotia ai tele afe o tangata. Ia ai e ui lava I lea o le whingalo o le tua na whatino mwhatau nu waia me a ua ta ua lava o ia o le tangata whamaringi toto. Ia o le ala leo whai mai ai e tu ia Solomona le fausia o le fale. O le upu Solomona whai mai le fionga le tua o le tangata loto maulalo, tangata file mu. Le winga leo le upu po le suafa Solomona. Ua soifua mai e la tali o le tupo Davita. Ia on wha ingoa lea ia Solomona. Mai ua whatonu ai e Davita ia whai le fale mo le atua. Tali tonu tala noa le tupu ilona tali I lona la ngona ma lona whatawa ina o lona atua ma se fale ina ia matango fie ma le lei mo le atola au ia pole tu la fono le atua me uma ia pe ona e ia le ngona o Davita ele whatawa alona whirangalo il fale lo manu natu ia whaia mo le atua tātou te whaitau e tusio no whainga tupu e lua
ta upu la matanga se yo me ta upu fitu o lo fa matala inai le filangalo le tupu ta vita ilona tali na ia fai mai fai le lei fai ia manuia me uma ole ngona leo le tupu ilona tali ia mai sa fa pena no fai le uma le fale o le atua le malu o le atua ai sai iai pe le ngona o Solomona po ua le lei atotoa sai iai lona siona la ngona inei iai se mea ua pa ia te ia pe le i whata taunuina ai nau ina ia le lei ma atotoa manuia me uma si whaitawina whai upu ia e lua te lelo na whaitawina ia awau whapupu atu i lau whafonga le nei fiahi. Alu whaitawina whai upu leo le lua no wha inga tupu mta upa situ. Alu whai upa sulu tasi pan sulu lua. Tau na te ina e lau whingalo mo lau whafonga le nei fiahi. E whata tau e le whausia o le whale ma le whingalo le atua ona o le ngā luenga mahea le saunia e Solomona le atari i o tawita. Haufunga le whaipu sultasi ma sul ua wha Solomona le whale o le atua. Ma le whale o le tupu o me uma hoi na loto Solomona e whai i le whale o le li. Ma lona whale na whaia e ia ma le manuia. Ona whaari mai lea o le li ia Solomona i le po ua whapea mai ia te ia. Ua whaalongo i lau te talo. Ma ua au filfilia, ua au filfilia le nei mea mo hau. E whai ma whale e whai ai taulanga. Ole, tali lea le atua e te talo a Solomona. Le ngata ina na lua Solomona ia whaia le manao lon te maha. Ia whaia i le aheo toa ina ia whamalia ina le whirangalo o le atua pa ia. Ai sātu ina atu le talo ina ia manuia mea uma. Se i toi fo ia le tātou whai tau le whai upu mua lua ma le tolu o le mta upu lewa le fitu. E tāua nai upu ia o iai mo le tau ula whaafonga le fia. Se mai, wa whaiwa Solomona lana te talo. Ona pa ui foi lea o le afi mai le langi wa wha umatia ai le taulanga mu ma taulanga wa tumu foi le whale le pula o le li. Wa le mawhai foi e le au foi taulanga ona uru whale o le li. A wa tumu le whale o le tua i le pula o le tua. Wa iloa e le whanaunga Israel uma o le afi wa pa ui fo. Ma le pula o le li i lunga o le whale ona la tu wha pa ufa o i lea. E le pae ma la to wifo ma vi atu i le atua ua whape atu o wā e le lei o ia o wā e whawa vau lava alo nā lofa o le langona lea o le tāua lea o le lato ngā duenga na whaia mo le atua e le ngata ina whausia le whale i ato toa i le lei a i whapena ina lo lato tangata atoa ona lato whamanu mo ni vii i le atua e tusa ma le whanau naunga o le tupo tawita lonta maa ina i aua lava na i whatemu temu lana ngā lue a wāle whausia o le whale o le atua. Tal tonu a tātou mana tu natu iai i se ngā luenga e whatino whapea. Ma upu matala o lo tātou whalongo o lo whautua ai ma malosi ai ma tui natu pēa i le whalongo lo nātali ina ia aua nei ngalo se mea tasi. Aua nei whale tonu se mea tasi. An tātou le ngona lea o le malu o le atua, o le malu e pa ia, ma ia
vi ia ai lon swafa ia tonu fai on fsili mai se tasi ia o whenenga tuailena au tātou vai teimi ia wale tu ia se malu malu o nao falsa la iti o lo fia lo tātou whalongo iai ma lo tātou lo lotu ai ma whao ngai le nei vai tau ai whai tau le kolnito mua kolnito lon tau pe tolu au lon whai upa sfulu le ono ona whafonga leo iei upu nei whapea tau te lei lo ea o le malu o tau o le atua o lo nofo foi le nganga o le atua te tonu ia te o tau whai upa sfulu fitu a whai whaaleanga e se dasi le malu o le atua whaaleanga ina le nata ngata e le atua a wā e pa ia le malu o le atua o tau lava ia e ese le whaawinga ina o le malu e le whenenga fau a tusa i le tāua fau i o le malu e le whenenga tuai lau kerisiano ma lau whaafonga e nei fiafi whai mai i le nganga o le atua le tusi a koronito o oe o le malu o le atua o le teimiana e te lia maufuina tuai lau tangata e te talia e te talitonu ma le whatuatua le maliu ke wiso o ia na whanau mai soifua mai le tau pou o Maria o ia o lena maliu ma whaalawa au le sadauro na tutui le sadauro maliu ma tanumia toi tu mai le asitoro o le teimiana e talia ina ai le taulanga ma le alofa o le atua ala ilo nalo pele to tasi o le teimi lewa lea ua tuina atua i tātou i le atua e a fio ai le atua e a fio ai o lea foi e ao ai on tātou talia ma malma lama me o tātou loto mau lalo i luma ina ia pa ia i tātou e pei ona nau wai le tupu o tāwita ma fausia i lona atari o Solomona le malu i Jerusalema whapena ona tāua lo wola whapa ina ia ma malu ma ia ma lo loto o tātou upu o tātou langona o me uma e ono a fia ai o tātou tangata i tonu o tātou tangata ato toa i nei pisia i lea o le langil nei e sia lai on tātou whaitet whai maile fionga le tua o loo a fio le tua i ato oe o oe o le malu o le tua e mtuai ta ua tele le fa upunga i le filangalo pa ia o le tua o loo a fio ia toi o fio ia tato i le nei fia fisamo e le aise me sili o na ta ua i le sila fanga ma le filangalo pa ia o le tua i le tato fa aitete i le va aie le lei i le tafi le lei i le whaamatango fia ino le malu nei lo tātou o la whauina i mea tātou te whaalomo iai i mea tātou te vaai iai i mea tātou te tautala ai o tātou winga i le aso ma le aso o le tātou a mio ina ia o tātou tautala tala i le alofa ma le whatuatua tātou tautala i le taritonu ma le loto maulalo tautala i whamanuianga tautala i le mātango fia o le atua ai aua ne i sao mai o le ita ma le whatuu aua ne i sao mai lo tātou winga ele elea i o tātou tangata ai sea le ango le malu i tātou o le atua i le nei fiafi tamo e ao ina
tātou whaamasani a tautala i le whalohalo. Tautala i le alofa tautala ma le hava. Le ngata i mātua ma ngata mātua ao. O tātou uso ma tua whawhine. Ai meise le tātou fiso tai atu i le tua sitsiriese. O laua ngana, o tātou langona, whai maile fo i leisi upol dispa ia. E te tautala i mea lai lo loto. Lona winga ta pena le loto. Ina ia ua ne whaula i eini mea le lea. A ia tonu ma ato toa ma ato ngofie ma ma. A waa le fio anga o le tua. E tautala mai o tātou ngutu sei tulo. E mtua i fia le whaafonga le tua. O mea te tātou te bava ai alo ese laua ai i le angasala. O mea i le te tau ia ave ese ina i laua ai. Tātou whaalongo ia tutuli ai lau whaalongo e mea i le te tau. A ia vea i tātou o te ngata e mana tu natu i mea mātu ngō fie malawi inga o le atua yaso taitasi. Lau whaafonga le nei fiasi. E tā ua tele on tātou tu inatu i le atua le ato toa le mesili o tātou lo. Ia whaia pei ona manatu ai le tupo tā vita i lona atali. Na fia whaia tā vita le manu. Ai, ona o lona o langa whaitaua ma le whaamalingi toto. Ua le mwhaia ai na ia whaia. Ai, o le whaafitai, ona o tātou o te ngata elea ma le ato toa. Tātou uma o te ngata angasala. A ua whaamangalo ina ke wiso i tātou. O lea, ua fio ahi le atua i ai tātou. Ina ua tātou talia Yesu i le whatu tua o ia le tātou wala o le upomoni ma le ola. Le ai seisi aruatu le tamā pe a le ui atu i a Yesu ke viso. Samoa le nia fiasi. O le tātou wala lea i malo. O le tātou taunu unga lea i le ola e whaavavau. O loo i o loo i le filangalo ke viso. O loo i le tātou wola whapa i aina. Ina i a fio tu mau le atua whaatasi ma oe. Ia alofa i le atua. O wai alofa le atua i ato ai. Ia whamanuia mai le atua le nei fiafi. Tātou whalongolongo i le nā fionga pa ia. Ia tu mau atu i le atua lona lava vi inga nei masa uma. E whaavavau lava. Ia, manuia le nei vai aso tātou to e whaira i lava aso mo mua a le nei fiafi ia whaasoifua ma ia manuia le tātou tunu. Soifua ia ona o Yesu ke viso. Amen. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Ia, le late time ilunga na wanti leo ato iwa minute tale tu la e se fulu Samoa e tali tonu. Ia, leo tato mai nei le tau alunga tato po reklame o le afiafi. Ia, lau tau tua fa o Radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Mole ato i le nganga whaftai. Ia, le sunga na whawhenganga ia Pastor Alisana McCarthy. Ia awa le tante por reclame o le reto le ola le ngata i lea. Whape fui ma le tante por reclame o le vaofilfili. Ia to Moses whaupoponga i le aso lua le aso fau pe a aulia le lofa tuno le atua. Vele nei taimi mo le antoi le nganga whaftai. Ia mo le tante mawhtanga le nei aso mai le tante por reclame le ngai fau faiva. Se aulia le tante por reclame nei o le fiafi Samoa o le ase se ngana o le tonu i lo whafunga. I malau mai moa mangalo sileo ale o una te wa ale nei ia tatu tu e felo ile aso ta o pe a aulia ile lo fatu no le tua o le tau on te wa ale nei o si ako ia lo fatela tu Samoa le tu pele soifuia ma ia manuia.